Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Makisumaro asin makiugma sa Civic Parade asin float competition nagigibuhon sa Setyembre 19 alas 7 ning aga poon sa Panganiban Drive sagkod sa Plaza Quezon. Hilingon ang mga makukulor na floats na itatampok kang manlain-lain na mga ahensya asin negosyo katakod kang satuyang selebrasyon kang kapiyastahan ni Inang Peña Francia asin pag-alawna ning pagkahapon makiugma asin dalanon ang satuyang mga kaakian sa Peña Francia Boyadores Street Parade asin Pilgrim Dance Competition sa Plaza Quezon. Ini po si Konsihal Elmer Baldemoro, kaiba si Mayor Nelson Ligacion, asin Vice Mayor Nene Diasis, asin ang gabos na miyembro kang Sangguniang Panglungsod. Nag-iimbitar sa gabos na mag-iribanan kita sa pagselebrar kang Peña Francia Festival 2019. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Yaon na naman po kita sa panahon kan pagsilibrar kan satong pagkamuot asin debosyon sa satong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Panahon kang pagpasalamat sa mga balaog na satong naresibi sa paagi kan sa iyang pagtuwang asin pagsurog sa tong mga nagenyo asin Bicolan. Panahon nin pagbalos nin mga karahayan sa kapwa asin maugmang pagtiripon-tipon na iba ang pamilya asin mga katuod. Ini po si Alcalde Nelson Ligacion. Inimam po si Vice Mayor Nene Diasis, kaiba ang mga miyembros kang Sangguniang Panglungsod. Asin ang samong mga pamilya. Purunyog po kita na ibungkaras ang satong kultura, asin liwat na ipahiling sa kinakban ang satong kapusugan kang satong pagtubon. Mag-iribanan po kita sa pagsilibrar kan pinakamagaya-gaya asin pinakadakula na kapiyastahan sa kaumawan ni Maria sa Bilog na Asya. Madyan na po sa Naga. Yes, Tana! Viva la Virgen! Viva! Naga na! The Peña Francia Festival Civic Events 2019 is presented to you by the City Government of Naga, the Pilgrim City, Naga na. Our platinum sponsor, Robinson's Place Naga. Diamond sponsors, SND Foundation, the Carmen Hotel. Gold sponsors, Coca-Cola, PLDT, Modern Trade, Philippine Amusement and Gaming Corporation, PAGCOR, and Vista Mall Naga. Sapphire sponsors, Petron, Robinson's Hotels and Resorts, LYRR Deca Homes, Quantrex, SM City Naga, Philworks Construction and Supply, San Miguel Brewery Incorporated, Smart, South Star Drug, and Development Bank of the Philippines, DBP. Pearl sponsors, Comspec, Universal Rubina, Ginebra San Miguel, Signal, Sogo Hotel, Avenue Plaza Hotel, Moraville The Garden, Bicol Isarog, Jelly Heartmate Canola Oil, and Ligo Sardines. Our Ruby sponsors, Pepsi, Comsur Viaje, Big's Diner, Stellar, Linda's Tourist Inn, CGI, General Construction, Villa Casares Hotel, LCC Mall, Nature Spring, Ngo and Sons, Trading and Industries Incorporated, Globe, and Camellia. And our patrons, Jollibee, Mang Inasal, Metropolitan Naga Water District, MNWD, Atlantic Bakery, Palawan Express, and Copico. Riondaga, San Ramon, Urulay, Banwa. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan.
Magdalan, makisumaro, asin makiugma sa Civic Parade asin Float Competition nagigibuhon sa Setyembre 19 alas 7 ning aga poon sa Panganiban Drive sagkod sa Plaza, Quezon. Hilingon ang mga makukulor na floats na itatampo kang manlain-lain na mga ahensya asin negosyo katakod kang satuyang selebrasyon kang kapiyastahan ni Inang Peña Francia asin pag-alauna ning pagkahapon makiugma asin dalanon ang satuyang mga kaakian sa Peña Francia Boyadores Street Parade asin Pilgrim Dance Competition sa Plaza, Quezon. Ini po si Konsihal Elmer Baldimoro, kaiba si Mayor Nelson Ligacion asin Vice Mayor Nene Diasis asin ang gabos na miyembro kang sangguniang panglungsod nag-iimbitar sa gabos na mag-iribanang kita sa pagselebrar kang Peña Francia Festival 2019. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Yaon na naman po kita sa panahon kan pagsilibrar kan satong pagkamuot asin debosyon sa satong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Panahon kang pagpasalamat sa mga balaog na satong naresibi sa paagi kan sa iyang pagtuwang asin pagsurog sa tong mga nagenyo asin Bicolano. Panahon nin pagbalos nin mga karahayan sa kapwa asin maugmang pagtiripon-tipon na iba ang pamilya asin mga katuod. Ini po si Alkalde Nelson Ligacion. Inimam po si Vice Mayor Nene Diasis, kaiba ang mga miyembros kang sangguniang panglungsod. Asin ang samong mga pamilya. Purunyog po kita na ibungkaras ang satong kultura, asin liwat na ipahiling sa kinakban ang satong kapusugan kang satong pagtubon. Mag-iribanan po kita sa pagsilibrar kan pinakamagaya-gaya asin pinakadakula na kapiestahan sa kaumawan ni Maria sa Bilog na Asya. Madyan na po sa Naga. Fiesta na! Viva la Virgen! Viva! Naga na! The Peña Francia Festival Civic Events 2019 is presented to you by the City Government of Naga, the Pilgrim City, Naga na. Our platinum sponsor, Robinson's Place Naga. Diamond sponsors, SND Foundation, the Carmen Hotel. Gold sponsors, Coca-Cola, PLDT, Modern Trade, Philippine Amusement and Gaming Corporation, PAGCOR, and Vista Mall Naga. Sapphire sponsors, Petron, Robinson's Hotels and Resorts, LYRR Deca Homes, Quantrex, SM City Naga, Philworks Construction and Supply, San Miguel Brewery Incorporated, Smart, South Star Drug, and Development Bank of the Philippines, DBP. Pearl sponsors, Comspec, Universal Rubina, Ginebra San Miguel, Signal, Sogo Hotel, Avenue Plaza Hotel, Moraville, The Garden, Bicol Isarog, Jelly Heartmate Canola Oil, and Ligo Sardines. Our Ruby sponsors, Pepsi, Comsur Viaje, Big's Diner, Stellar, Linda's Tourist Inn, CGI, General Construction, Villa Casares Hotel, LCC Mall, Nature Spring, Ngo and Sons, Trading and Industries Incorporated, Globe, and Camellia, and our patrons, Jollibee, Mang Inasal, Metropolitan Naga Water District, MNWD, Atlantic Bakery, Palawan Express, and Copico. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, Alas 11, sagod alas 12:30 minuto. ang nagangunyan, ang nagangunyan. Riondaga, San Ramon, Urulay, Banwa. Magdalan, makisumaro, asin makiugma sa Civic Parade asin Float Competition nagigibuhon sa Setyembre 19 alas 7 ning aga poon sa Panganiban Drive sagkod sa Plaza, Quezon. Hilingon ang mga makukulor na floats na itatampo kang manlain-lain na mga ahensya asin negosyo katakod kang satuyang selebrasyon kang kapiyastahan ni Inang Peña Francia asin pag-alauna ning pagkahapon makiugma asin dalanon ang satuyang mga kaakian sa Peña Francia Boyadores Street Parade asin Pilgrim Dance Competition sa Plaza, Quezon. Ini po si Konsihal Elmer Baldimoro, kaiba si Mayor Nelson Ligacion asin Vice Mayor Nene Diasis asin ang gabos na miyembro kang sangguniang panglungsod nag-iimbitar sa gabos na mag-iribanang kita sa pagselebrar kang Peña Francia Festival 2019.
Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Iaon na naman po kita sa panahon ng pagsilibrar kan sa tong pagkamuot asin debosyon sa satong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Panahon kang pagpasalamat sa mga balaog na satong naresibi sa paagi kan sa iyang pagtuwang asin pagsurok sa tong mga nagenyo asin Bicolano. Panahon nin pagbalos nin mga karahayan sa kapwa asin maugmang pagtiripon-tipon sa iba ang pamilya asin mga katuod. Ini po si Alcalde Nelson Ligacion. Inimam po si Vice Mayor Nene D. Asis kaiba ang mga miyembros kang sangguniang panglungsod. Asin ang samong mga pamilya. Purunyog po kita na ibungkaras ang satong kultura asin liwat na ipahiling sa kinakban ang satong kapusugan kang satong pagtubon. Mag-iribanan po kita sa pagsilibrar kan pinakamagaya-gaya asin pinakadakula na kapiestahan sa kaumawan ni Maria sa bilog na Asya. Madyan na po sa Naga. Fiesta na! Viva la Virgen! Viva! Naga na! Magdalan, makisumaro, asin makiugma sa Civic Parade asin Float Competition nagigibuhon sa Setyembre 19 alas 7 ning aga poon sa Panganiban Drive sagkod sa Plaza Quezon. Hilingon ang mga makukulor na floats na itatampo kang manlain-lain na mga ahensya asin negosyo katakod kang sa tuyang selebrasyon kang kapiyastahan ni Inang Peña Francia asin pag-alawna ning pagkahapon makiugma asin dalanon ang sa tuyang mga kaakian sa Peña Francia Boyadores Street Parade asin Pilgrim Dance Competition sa Plaza Quezon. Ini po si Konsihal Elmer Baldimoro, kaiba si Mayor Nelson Ligacion asin Vice Mayor Nene D. Asis asin ang gabos na miyembro kang sangguniang panglungsod. Nag-iimbitar sa gabos na mag-iribanan kita sa pagselebrar kang Peña Francia Festival 2019. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Peña Francia Festival Civic Events 2019 is presented to you by the City Government of Naga, the Pilgrim City, Naga Na. Our platinum sponsor, Robinson's Place Naga. Diamond sponsors, SND Foundation, the Carmen Hotel. Gold sponsors, Coca-Cola, PLDT, Modern Trade, Philippine Amusement and Gaming Corporation, PAGCOR, and Vista Mall Naga. Sapphire sponsors, Petron, Robinson's Hotels and Resorts, LYRR Deca Homes, Quantrex, SMCT Naga, Philworks Construction and Supply, San Miguel Brewery Incorporated, Smart, South Star Drug, and Development Bank of the Philippines, DBP. Pearl sponsors, Comspec, Universal Rubina, Ginebra San Miguel, Signal, Sogo Hotel, Avenue Plaza Hotel, Moraville, The Garden, Bicol Isarog, Jelly Heartmate Canola Oil, and Ligo Sardines. Our Ruby sponsors, Pepsi, Comsur Viaje, Biggs Diner, Stellar, Linda's Tourist Inn, CGI, General Construction, Villa Casares Hotel, LCC Mall, Nature Spring, Ngo and Sons, Trading and Industries Incorporated, Globe, and Camellia, and our patrons, Jollibee, Mang Inasal, Metropolitan Naga Water District, MNWD, Atlantic Bakery, Palawan Express, and Copico. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riordaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, Alas 11, sagod alas 12:30 minuto. ang nagangunyan, ang nagangunyan. Riondanga, San Ramon, Urulay, Banwan. Magdalan, makisumaro, asin makiugma sa Civic Parade asin Float Competition nagigibuhon sa Setyembre 19 alas 7 ning aga poon sa Panganiban Drive sagkod sa Plaza Quezon. Hilingon ang mga makukulor na floats na itatampo kang manlain-lain na mga ahensya asin negosyo katakod kang sa tuyang selebrasyon kang kapiyastahan ni Inang Peña Francia asin pag-alawna ning pagkahapon makiugma asin dalanon ang sa tuyang mga kaakian sa Peña Francia Boyadores Street Parade
asin Pilgrim Dance Competition sa Plaza Quezon. Ini po si Konsihal Elmer Baldemoro, kaiba si Mayor Nelson Ligacion, asin Vice Mayor Nene Diasis, asin ang gabos na miyembro kang sangguniang panglungsod. Nag-iimbitar sa gabos na mag-iribanan kita sa pagselebrar kang Peña Francia Festival 2019. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Yaon na naman po kita sa panahon kan pagsilibrar kan satong pagkamuot asin debosyon sa satong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Panahon kang pagpasalamat sa mga balaog na satong naresibi sa paagi kan sa iyang pagtuwang asin pagsurok sa tong mga Nagenyo asin Bicolan. Panahon nin pagbalos nin mga karahayan sa kapwa asin maugmang pagtiripon-tipon kaiba ang pamilya asin mga katuod. Ini po si Alcalde Nelson Ligacion. Ini man po si Vice Mayor Nene Diasis, kaiba ang mga miyembros kang sangguniang panglungsod. Asin ang samong mga pamilya. Purunyog po kita na ibungkaras ang satong kultura, asin liwat na ipahiling sa kinakban ang satong kapusugan kang satong pagtubon. Mag-iribanan po kita sa pagsilibrar kan pinakamagaya-gaya asin pinakadakula na kapiestahan sa kaumawan ni Maria sa bilog na Asya. Madyan na po sa Naga. Fiesta na! Viva la Virgen! Viva! Naga na! Peña Francia Festival Civic Events 2019 is presented to you by the City Government of Naga, the Pilgrim City, Naga Na. Our platinum sponsor, Robinson's Place Naga. Diamond sponsors, SND Foundation, the Carmen Hotel. Gold sponsors, Coca-Cola, PLDT, Modern Trade, Philippine Amusement and Gaming Corporation, PAGCOR, and Vista Mall Naga. Sapphire sponsors, Petron, Robinson's Hotels and Resorts, LYRR Deca Homes, Quantrex, SM City Naga, Philworks Construction and Supply, San Miguel Brewery Incorporated, Smart, South Star Drug, and Development Bank of the Philippines, DBP. Pearl sponsors, Comspec, Universal Rubina, Ginebra San Miguel, Signal, Sogo Hotel, Avenue Plaza Hotel, Moraville Duck Garden, Bicol Isarog, Jelly Heartmate Canola Oil, and Ligo Sardines. Our Ruby sponsors, Pepsi, Comsur Viaje, Biggs Diner, Stellar, Linda's Tourist Inn, CGI, General Construction, Villa Casares Hotel, LCC Mall, Nature Spring, Ngo and Sons, Trading and Industries Incorporated, Globe, and Camellia, and our patrons, Jollibee, Mang Inasal, Metropolitan Naga Water District, MNWD, Atlantic Bakery, Palawan Express, and Copico. Yes! We are now online. Book your tickets the easy, convenient, and smart way through the Bicol Central Station online booking and payment portal. Just log on to www.easybus.ph/Naga. Now you can book and pay your tickets with Alps, Amihan, Cagsawa, DLTV, Raymond, Bicol Isarog, and Peña Francia bus lines in just a click away. Travel the smart way with BCS online booking and payment portal. This project is jointly made possible by the City Government of Naga through the Bicol Central Station Management in partnership with DOST, Easy Bus PH, and Development Bank of the Philippines. Travel the smart way. Book your tickets the easy, convenient, and smart way through the Bicol Central Station online booking and payment portal. This public service announcement is brought to you by City Events, Protocol, and Public Information Office. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinapusog na programa kan lambang Nagenyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riordaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado. Alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Riondanga, San Ramon, Urulay, Banwan.
Magdalan, makisumaro, asin makiugma sa Civic Parade asin Float Competition nagigibuhon sa Setyembre 19 alas 7 ning aga poon sa Panganiban Drive sagkod sa Plaza, Quezon. Hilingon ang mga makukulor na floats na itatampok kang manlain-lain na mga ahensya asin negosyo katakod kang sa tuyang selebrasyon kang kapiyastahan ni Inang Peña Francia asin pag-alauna ning pagkahapon makiugma asin dalanon ang sa tuyang mga kaakian sa Peña Francia Boyadores Street Parade asin Pilgrim Dance Competition sa Plaza, Quezon. Ini po si Konsihal Elmer Baldimoro, kaiba si Mayor Nelson Ligacion, asin Vice Mayor Nene Diasis, asin ang gabos na miyembro kang sangguniang panglungsod. Nag-iimbitar sa gabos na mag-iribanan kita sa pagselebrar kang Peña Francia Festival 2019. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Yaon na naman po kita sa panahon kan pagsilibrar kan satong pagkamuot asin debosyon sa satong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Panahon kang pagpasalamat sa mga balaog na satong naresibi sa paagi kan sa iyang pagtuwang asin pagsurok sa tong mga nagenyo asin Bicolan. Panahon nin pagbalos nin mga karahayan sa kapwa asin maugmang pagtiripon-tipon sa iba ang pamilya asin mga katuod. Ini po si Alcalde Nelson Ligacion. Inimam po si Vice Mayor Nene Diasis, kaiba ang mga miyembros kang sangguniang panglungsod. Asin ang samong mga pamilya. Purunyog po kita na ibungkaras ang satong kultura, asin liwat na ipahiling sa kinabang ang satong kapusugan kang satong pagtubon. Mag-iribanan po kita sa pagsilibrar kan pinakamagaya-gaya asin pinakadakula na kapiyastahan sa kaumawan ni Maria sa bilog na Asya. Madyan na po sa Naga. Fiesta na! Viva la Virgen! Viva! Naga na! Peña Francia Festival Civic Events 2019 is presented to you by the City Government of Naga, the Pilgrim City, Naga na. Our platinum sponsor, Robinson's Place Naga. Diamond sponsors, SND Foundation, the Carmen Hotel. Gold sponsors, Coca-Cola, PLDT, Modern Trade, Philippine Amusement and Gaming Corporation, PAGCOR, and Vista Mall Naga. Sapphire sponsors, Petron, Robinson's Hotels and Resorts, LYRR Deca Homes, Quantrex, SM City Naga, Philworks Construction and Supply, San Miguel Brewery Incorporated, Smart, South Star Drug, and Development Bank of the Philippines, DBP. Pearl sponsors, Comspec, Universal Rubina, Ginebra San Miguel, Signal, Sogo Hotel, Avenue Plaza Hotel, Moraville, The Garden, Bicol Isarog, Jelly Heartmate Canola Oil, and Ligo Sardines. Our Ruby sponsors, Pepsi, Comsur Viaje, Biggs Diner, Stellar, Linda's Tourist Inn, CGI, General Construction, Villa Casares Hotel, LCC Mall, Nature Spring, Ngo and Sons, Trading and Industries Incorporated, Globe, and Camellia. And our patrons, Jollibee, Mang Inasal, Metropolitan Naga Water District, MNWD, Atlantic Bakery, Palawan Express, and Copico. Yes! We are now online. Book your tickets the easy, convenient, and smart way through the Bicol Central Station online booking and payment portal. Just log on to www.easybus.ph/Naga. Now you can book and pay your tickets with Alps, Amihan, Kansawa, DLTV, Raymond, Bicol Isarog, and Peña Francia bus lines in just a click away. Travel the smart way with BCS online booking and payment portal. This project is jointly made possible by the City Government of Naga through the Bicol Central Station Management in partnership with DOST, Easy Bus PH, and Development Bank of the Philippines. Travel the smart way. Book your tickets the easy, convenient, and smart way through the Bicol Central Station online booking and payment portal. This public service announcement is brought to you by City Events, Protocol, and Public Information Office. Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen V.
Naga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado. Alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Riondanga, San Ramon, Urulay, Banwan. Magdalan, makisumaro, asin makiugma sa Civic Parade asin float competition nagigibuhon sa Setyembre 19 alas 7 ning aga poon sa Panganiban Drive sagkod sa Plaza, Quezon. Hilingon ang mga makukulor na floats na itatampo kang manlain-lain na mga ahensya asin negosyo katakod kang sa tuyang selebrasyon kang kapiyastahan ni Inang Peña Francia asin pag-alawna ning pagkahapon makiugma asin dalanon ang sa tuyang mga kaakian sa Peña Francia Boyadores Street Parade asin Pilgrim Dance Competition sa Plaza, Quezon. Ini po si Konsihal Elmer Baldimoro, kaiba si Mayor Nelson Ligacion, asin Vice Mayor Nene Diasis, asin ang gabos na miyembro kang Sangguniang Panglungsod. Nag-iimbitar sa gabos na mag-iribanan kita sa pagselebrar kang Peña Francia Festival 2019. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Yaon na naman po kita sa panahon kan pagsilibrar kan satong pagkamuot asin debosyon sa satong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Panahon kang pagpasalamat sa mga balaog na satong naresibi sa paagi kan sa iyang pagtuwang asin pagsurok sa tong mga nagenyo asin Bicolan. Panahon nin pagbalos nin mga karahayan sa kapwa asin maugmang pagtiripon-tipon kaiba ang pamilya asin mga katuod. Ini po si Alcalde Nelson Ligacion. Inimam po si Vice Mayor Nene Diasis kaiba ang mga miyembros kang Sangguniang Panglungsod. Asin ang samong mga pamilya. Purunyog po kita na ibungkaras ang satong kultura asin liwat na ipahiling sa kinakban ang satong kapusugan kang satong pagtubon. Mag-iribanan po kita sa pagsilibrar kan pinakamagaya-gaya asin pinakadakula na kapiyastahan sa kaumawan ni Maria sa bilog na Asya. Madyan na po sa Naga. Yes, Tana! Viva la Virgen! Viva! Naga na! Peña Francia Festival Civic Events 2019 is presented to you by the City Government of Naga, the Pilgrim City, Naga na. Our platinum sponsor, Robinson's Place Naga. Diamond sponsors, SND Foundation, the Carmen Hotel. Gold sponsors, Coca-Cola, PLDT, Modern Trade, Philippine Amusement and Gaming Corporation, PAGCOR, and Vista Mall Naga. Sapphire sponsors, Petron, Robinson's Hotels and Resorts, LYRR Deca Homes, Quantrex, SMCT Naga, Philworks Construction and Supply, San Miguel Brewery Incorporated, Smart, South Star Drug, and Development Bank of the Philippines, DBP. Pearl sponsors, Comspec, Universal Rubina, Ginebra San Miguel, Signal, Sogo Hotel, Avenue Plaza Hotel, Moraville, The Garden, Bicol Isarog, Jelly Heartmate Canola Oil, and Ligo Sardines. Our Ruby sponsors, Pepsi, Comsur Viaje, Biggs Diner, Stellar, Linda's Tourist Inn, CGI, General Construction, Villa Casares Hotel, LCC Mall, Nature Spring, Ngo and Sons, Trading and Industries Incorporated, Globe, and Camellia. And our patrons, Jollibee, Mang Inasal, Metropolitan Naga Water District, MNWD, Atlantic Bakery, Palawan Express, and Copico. Yes! We are now online. Book your tickets the easy, convenient, and smart way through the Bicol Central Station online booking and payment portal. Just log on to www.easybus.ph/Naga. Now you can book and pay your tickets with Alps, Amihan, Kansawa, DLTV, Raymond, Bicol Isarog, and Peña Francia bus lines in just a click away. Travel the smart way with BCS online booking and payment portal. This project is jointly made possible by the City Government of Naga through the Bicol Central Station Management in partnership with DOST, Easy Bus PH, and Development Bank of the Philippines. Travel the smart way. Book your tickets the easy, convenient, and smart way through the Bicol Central Station online booking and payment portal.
This public service announcement is brought to you by City Events, Protocol, and Public Information Office. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, Alas 11 sagod alas 12:30 minuto. ang nagangunyan, ang nagangunyan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, Alas 11 sagod alas 12:30 minuto. ang nagangunyan, ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang, aldaw na Sabado, petsa 7 kan September taon 2019. Liwat niya mo dadaron sa indoan mga bareta sa Anaga Ngunyan News. Live nindo kaming dadadangog sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo, asin 89.5 radyo natin Naga. Siringman sa FB Live kan Naga Smiles to the World. Sa ngaran kan Bilog na Puwersa, asin Alin Riondanga, ang sa kuyang partner po si Roy San Ramon, mahatod kan mga bareta. KNN News. Headlines. Ngunyan. Enot sa mga bareta, Tepo kontra operasyon kan sanitary landfill, ipigbasura kan korte. Ang detalyes hali ki Joel Sulina. Pigbasura kang korte ang pinaguhurot na Temporary Environmental Protection Order o TEPO na pinag-file kang complainant kay ni laban sa lokal na gobyerno kang syudad ning Naga katakod kang operasyon kang San Isidro Sanitary Landfill. Sigon kay Atty. MacGyver Orbina, Acting City Legal Officer, matapos ang ginibong hearing na pinag-antindiran kan sa indang grupo asin kang complainant sa sala ni Judge Leo Intia kung saan naging paborable ang desisyon para sa lado kang gobyerno lokal. Maaga po, nagkaiba po kita ng hearing sa Regional Trial Court. And we heard on the merits of the application for temporary environmental protection order. Kang matapos po si hearing, nag-decide po si judge na i-deny po itong application. So, mapadagos po ang operation kang sanitary. Sinabi man ni Alcalde Nelson Legacion na kapag kumplay ang gobyerno lokal kang syudad ng Naga sa gabos na requirements na pinagahagad kang EMB, DNR, antes pa man magbukas ang sanitary landfill dyan sa barangay San Isidro. Asin tinanang doon na dawa pa da ipig-oobliga kan DNR, EMB, nagbugtak ni nga wastewater treatment facility na under construction ngunyan ang gobyerno lokal sa sanitary landfill na pinaglalauman na matatapos bago ang pinagtalaan na deadline ngunyan na taon. Nag-comply po kita sa gabos na requirements po kan Environment and Management Bureau under the Department of Environment and Natural Resources. Si reklamo po nila na ngaya mayo pa man nin water treatment facility. Sa totoo lang po, dahil lang po gayro nabasa si magkakanigong issuance kan Department of Environment and Natural Resources. Kung tutuuson po sa kaso po kan lokal na gobyerno kan Naga, dahil man kita pig-oobligar na magkaagnin water treatment facility. Given the volume of municipal waste na napoproduce o kaya dinadara duman sa sanitary landfill. Alagad, maski na po nga ni dahil kita pig-oobliga, pig-iinguhata as in ongoing po ngunyan, si construction kan water treatment facility. Naging prangka man ang alkalde na magiging paborable ang magiging desisyon na finalmente kang korte pabor sa syudad ng Naga asin nangaputan sa gabos, partikular na sa mga nag-o-openira sa pirang mga programa kan syudad na makipagtabangan na sana sa gobyerno lokal sa pagtao asin paghanap ng solusyon urog na sa problema sa basura.
Para sa Andaga Ngunyan News, Joel Sulit. KNN News. Headlines. Ngunyan. Mga programa kan sudah dinaga sa pag-implementar ng Sustainable Development Goals, ipigpresentar ni Mayor Ligasyon sa 5th Asian Mayors Forum 2019. Ang detalye sa halik kay Don Jimenez. Pigrepresentar ni Alcalde Nelson Ligasyon ang syudad ni Naga sa 5th ASEAN Mayors Forum 2019. Sigun kay Mayor Son, naging lugar ang aktibidad dangan na magkatiripon ang mga alkalde gikan sa manlain-laing munisipyo asin syudad sa Southeast Asia mantang pigtutukaran sa indang mga eksperyensya asin kontribusyon sa pag-implementar kan Sustainable Development Goals o SDGs. Pigsaysay pa kan opisyal na importanteng papel ang teknolohiya sa pag-implementar kan mga programa na kaipuhang lapigutan pa kan syudad ni Naga. Ang nanutaran ko po duman more on new technologies, di ba? Si paggamit din makabagong teknolohiya para mas maging mapadali si mga transactions involving the government. Likewise, si services na big Ginibo ang 5th ASEAN Mayors Forum kan Agosto 26 hasta 28, 2019 sa United Nations Convention Center o UNCC, Bangkok, Thailand. Tema kan aktibidad ngunya na taon ang Driving Local Actions for Sustainable and Inclusive Growth. Pigtutulod kan ASEAN Mayors Forum ang pagkakaigwan ng papel asing kontribusyon kan manlain-laing gobyerno lokal sa ASEAN asin sa global development, urug na sa lado kan SDGs, New Urban Agenda, Paris Agreement on Climate Change asin ang Sendai Framework for Disaster Risk Reduction. Pigtukar ni Mayor Son ang mga programa kan syudad ni Naga sa pag-implementar kan SDGs. Apera digdi, naimbitaran man si Mayor Son na mag-atindi rasin magtaram sa hampang kan mga partisipante kan EU Policy Forum on Development o PFD Asia Regional Meeting sa Setyembre 24 hasta 26 ngunyang taon. Para sa Naga Ngunyan News, sa Don Jimenez. KNN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang mga bareta, 20 mga opisyal na kandidata kan Miss Bicolandia ngunya na taon na pili na nagkapirang mga aktibidad antes ang koronasyon sa September 11 ginigibo na. At bilog na detalye sa halik kay Kate De Lubieres. Good news para sa mga mabiyahe pasiring Metro Manila. Pwede nang makabakal ngunyanin bus tickets gamit ang self-booking kiosk. Ini ang bagong pasilidad na piglansar kan gobyerno lokal sa pangingenot ni Alcalde Nelson Ligasyon sa Bicol Central Station kan Setyembre 4 sa kamautan na magtaunin dugang na kumbinyensya sa mga biyahero. And naumisa kita kasi mag-booking ko parang talaga ng Vice Mayor Lenny Diasis kung paano makapag-book with biyahe pa Metro Manila and madali na pong maray. Inina ang huring kabtang kan 3-phase modernization program kan gobyerno lokal. Enot ang pag-ayos kan bus operating system asin display system kung saan nahihiling ang departure trips. Panduwa sa modernization program, ang online booking na sabi kan terminal manager na si Roderick Reforzado sarong taon na ining nagagamit. Dakulang tabang para sa mga biyahero, huli ta pwedeng makapag-book nin ticket 1 month advance. Asin ngunyan pantulo sa modernization program ang self-booking kiosk. Dakulang tabang ini sa mga mayong darang cash. Gamit sa naan ATM debit card o kaya credit card, makakapag-book na nin biyahe. Tulong kiosk ang nakapwesto sa may Manila-bound area kan terminal. User-friendly ang kiosk. Computerized as in real-time system. May option man sa PWD as in senior citizen para maka-avail nin discount. Pwede ka na makabook tulos para sa imong trip. Ano po, nanday mo na kaipuhan pa magbalik para magpabook sa mga booking offices. Very convenient po siya na paagi nin pagbubok. Daw mayo ka pong cash, pwede ka po yan mag-book. As long as, sabi ta po nga, igwa kita nin debit card or credit card. So sa pakikipaghampang ni Alcalde Nelson Ligasyon sa representantes kan bus companies, pigbiklad kaini na daing nagtatapos digdi ang plano kan gobyerno lokal nin pagpapagayon kan terminal. Saro sa long-term goal, sabi ni Ligasyon, na maging fully air-conditioned na ang Bicol Central Station. Bus company na iba palang bayad, tarifa at lokal na gobyerno sa Naga. Mas naging natuhan ang mga kasi na
mga pagbabago na mataon ng convenience sa riding public. Asin nga kung muli man, bago sa implementasyon ko yan, magsasagin mo na kita ng public consultation. Sa pinaluwas na 2018 Income Statement and Financial Self-Sufficiency, lampas 200% ang financial self-sufficiency kan Bicol Central Station. Nangyari ini puun kan ang gobyerno lokal na ang nagmamanehar puun pa kan 2014. Nag-abot sa labi 50.2 million pesos ang total revenue income kaini kan 2018. Para sa Nagangunyan News, Kate Dolovieres. KNN News. Headlines. Ngunyan. Ito pong bareta manunungod sa self-booking kiosk na operational na po ngunyan dyan sa Bicol Central Station. Ano po? Itong enot na nagluwas sa bareta. Uya na ang manunungod sa bareta sa Miss Bicolandia. Beauty, glamour, and wit ang naging sukulan sa ginibong pre-screening sa 22 na daragang Bicolana na aplikante para sa Miss Bicolandia 2019. Saru-sarong pigsara kan judges ang mga kandidata sa one-on-one interview sa pre-screening na ginibo sa Avenue Convention Center. Sa public presentation na ginibo sa Robinson's Place Naga Activity Center, poise and confidence ang napurbaran sa pagrampak kan mga daraga, sulot ang sa indang skimpy sexy dresses. Very attractive man ang mga ini sa pagrampa-sulutan sa indang swimsuit. Grace under pressure man ang nahiling sa pagsimbag kan mga daraga sa question and answer. Sa ampang kang ginatos na mga paradalan, pigbisto ang 20 official candidates kan Miss Bicolandia 2019. Gikan sa 5 probinsya kan Bicol ang 20 opisyal na kandidata kan Miss Bicolandia 2019. Solamenteng ang probinsya kan Masbate ang mayong naging representante sa pageant. Pigsyerto kan chairman kan Miss Bicolandia na si Councilor Sonny Ranyola. Patas ang magiging laban kan mga kandidata, huli tabakong mga Bicolano ang napiling judges kan executive committee para sa coronation night. Well, medyo nakahangos-hangos na po. Medyo naging successful po si recruitment me sa 6 provinces of Bicol region. Actually represented po 5 provinces, including the island province of Catanduanes. Ang dahil lang po magang representasyon yung Masbate. But 22 po si candidates and nakaselect kita pong bali 20 official candidates na nahiling magapunin doon. Makulang na maray magsirimbag. They're really beautiful. Sa Setyembre 6, gigibuhon ang press presentation kung sa impipilion ang Darling of the Press sa Moraville Garden. Sa Setyembre 8, gigibuhon man ang pre-pageant para sa swimsuit and gown competition kan 20 kandidata. Asin, sa Setyembre 11, gigibuhon ang Miss Bicolandia 2019 Beauty Pageant Coronation Night sa Jesse M. Robredo Coliseum. Para sa Nagangunyan News, Kate Dolovieres. KNN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, Multi-Agency Coordination Group na matruwang-tuwang andam na para sa Peña Francia Festival 2019. Ang detalye sa kay Don Jimenez. Andam na ang gobyerno lokal kan siyudad ni Naga, Archdiocese of Cáceres, PNP, AFP, asin iba pa ng mga ahensya, tangani na syertohon ang solemne asin salbadong selebrasyon kan kafiestahan ni Nuestra Señora de Peña Francia ngunyang taong 2019. Nagtiripon ang Multi-Agency Coordination Group o MACG kan Setyembre 2, 2019, tanganing pag-ulayan ng mga resources sa sinsuporta na itatao kan kada cluster. Kompwesto ang MACG kan Security Cluster, Water Cluster, Air Cluster, Traffic Cluster, Medical Cluster, Utility Cluster, asin ang Public Information Cluster. Sigun kirin na Gumba, Joint Operations Center o JOC Manager, importante na maging sararoan hiro kang gabos na grupo sa pag-implementar kan mga ilalatag na reglamento sa bilog na durasyon kan kafiestahan. Only a matter of consolidating them and organizing a system para mayong nawawara, mayong nawawalat, gabos na-account na mga tabang so gustong mga organisasyon na gustong mag-contribute para maging tuninong, solemne, makahulugan sa Peña Francia. Ang mga napagkaurulayan na masirbi como plataforma para sa pigbibilog na Memorandum of Agreement kan mga imbeltong ahensya ngani na maging formalan sa indang urulay asin papel sa irarom kan MACG. Piglalaoman ang pagruso kan milyon-milyon ng mga deboto asin bisita na makikisumaro sa kafiestahan ni Inang Peña Francia ngunyang bulan ng Setyembre. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez.
ANN News. Headlines. Ngunyan. City Health Office, padagos ang ginigibong mga lakdang kontra dengue sa Ciudad de Naga. Italyas kayan, Kate De Lubieres. Paglaog kan bulan nin Setyembre, nagpakol na sa 528 ang total na kaso nin dengue sa syudad ni Naga. Susugini sa pinakahuring monitoring kan City Health Office na ginigibok kada semana. Sigun sa pamayukan CHO na si Dr. Vito Borja, ang barangay Pakolman Giraray ang nangingenot sa top 5 barangays na may halangkaw na kaso nin dengue. 72 dengue cases ang nairehistro. Pandua, ang Concepcion Pequeña na may 55 cases. Pantuluan Kararayan na may 47. Pang-apat, ang Barangay San Felipe na may 43. Asin panlima, ang Barangay Kalawag na igwanin 30. Halangkaw naman ang kaso kan Barangay Mabolo na nasa 24. Asin Del Rosario na igwanin 19. Po nagkapabaya, bali aros-aral daw po nagkakandak fogging, misting, operation sa mga barangays. And bastante man po, sufficient man ang bulong na available ta. Sa ibong kanhalangkaw na numero kan kaso nin dengue, mantinido na nasa blue alert ang Naga City. Maski nga ni sabi ni Borja, padagos na nakataas ang dengue outbreak sa iba-ibang parte kan nasyon. Ikinakahandal sa nakan pamayukan City Health na posibleng magdakul pa ang magkakahelang nin dengue, ngunya nakafiestahan kan Peña Francia huli sa pagdagsa kan mga tao. Definitely po ang influx kan tao, millions ang madigdi ng mga devotees. Yan po, dako naman nag-interview kayo sa po, ano ang magiging epekto kan eh. Siyempre, ang iba po, worry, infested man Naga kung halimbawa na may mga kasong dengue. Pero po man Naga, ito yung Pilipinas, affected kita. Pigsyerto kan City Health an araal daw na pagkondukta nin fogging asin misting sa kada barangay urog na sa mga may halangkaw na kaso nin dengue. Bastante pa man subuot ang supply kan mga kemikal na ginagamit para digdi. So, yan po sa side me, ang pagkakada may magiraray po na counterpart, araw kang mga schools, sa mga barangay, mga residente kang community, na kung pwede, itong 4 o'clock habit po, talagang gibuon na religious day. 4 o'clock habit maglilinis sa palibot ng harong, halingin si pwedeng tipunan ng tubig na ahali sa uran. Kung pwede po yan. And then sa barangay naman po, ang mga barangay officials, especially barangay captains, Kagawad and Health, na mag-spearhead po sila katong pagrarabos kung Saturday, kung pwede Saturday and Sunday, para Naglalaom si Dr. Borja na daina magdagos-dagos pa ang paglangkaw kan kaso nin dengue. Mangyayari sa nasubuot ini kung magiging mahigos na naan gabos sa paglinig sa kada barangay. Para sa Naga Ngunyan News, Kate De Lubieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, musical water fountain planong ilaag sa kasentrohan kan Ciudad de Naga tanganing maging dugang na turismo. Ang detalye sa haliki Don Jimenez. Plano na maglaag ni musical water fountain sa kasentrohan kan Ciudad de Naga como parte kan mga bagong tourism projects kan gobyerno lokal. Sigun kay Alcalde Nelson Ligacion, isasabay ang paggibo kan musical water fountain sa pagpuon kan redevelopment kan Plaza Rizal makaliis ang selebrasyon kan Peña Francia Fiesta ngunya na taon. Pigsaysay pa ni Mayor Son na apera sa maserbi ini como dugang na tourist attraction makakatabang man ini sa ekonomiya kan Ciudad de Naga. Makakatabang ini sa turismo kan sa tuya pong syudad. Aram taman po baga na dakulang parte kan ekonomiya ang nagko-contribute kayan si programa sa turismo. Kaya po nga ni Apuera digdi sa musical water fountain, igwa pa kitang mga nakalinya na tourism infrastructure. Mientras tanto, sigun kay Alex Santos, Pamayokan Arts, Culture and Tourism Office o ACTO, saro sa mga mayor na atraksyon kan syudad iyo ang kasentrohan, huli sa presensya kan mga lumang simbahan asin historical monuments na iyong nagtataoning karakter sa syudad ni Naga. So, importante po na ma-augment na iyan o mas lalo ta pang mapagayon and mas lalo pang maging attractive and appealing ang sentro kang Naga para ang mga bisita ta, mga turista, they would stay there longer and then they would patronize si mga businesses na yaon sa sentro. So, yun po yun ang objeto talaga na pag napagayon ta mas lalo ang sentro, mas malawig dyan ang operating hours kang businesses, mas madakol itong ma-expand kang businesses ninda or ma-open new businesses that will cater to. Planong ilaag ang propestong musical water fountain sa Taucan Plaza Rizal asin Plaza Quezon o sa Kinastilyuhan Street. Again, bako po siya itong musical fountain na traditional na nakaangat sa daga. Flat po siya.
So ibig sabihin, pag day nag-ooperate, then pwede siyang lakawon. Pag may mga parada, may mga prosesyon, pwede siyang lakawan. Day siya nakausli, day siya magiging obstruction. So iyon man po yan ang sa tuyo na nahanap na design na bagay. Pigsyerto pa ni Santos na igwaning water filtration system and musical water fountain na ikukonstruhir sa syudad ni Naga. Bukod sa bihon, padagos na magiging malinig asin salbado ang tubig na maluwas sa pasilidad. Piglalaoman na matatapos ang konstruksyon kan bagong atraksyon antes na magpuon ng Kamundagan Festival 2019. Para sa Naga Ngunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang mga bareta, Executive Committee nagsyertong mas magiging magayon ang presentasyon kan Miss Bicolandia 2019. Kasiguro yan sa ginibong press conference. Ang detalye sa halik kay Joel Sulina. Siniguro kang Executive Committee kan Miss Bicolandia 2019 na magiging mas magayon and grande as in igwaning showbiz personalities ang prestiyosong beauty pageant gunya na bulan ng Setyembre katakod kang kapistahan kan Peña Francia. Sa preskon kang Biyernes, naghampang sinda konsehal Dr. Sunny Ranyola, Chairman asin si Kagawad Joe Perez, Vice Chair kang Exicom kang Miss Bicolandia kung sain ipinahayag kan duwa na igwana sa nga 19 official candidates ang Miss Bicolandia 2019. Kumo nagsibog ang saro sa mga ini huli kan validong rason asin priority sa pagklase alagad dagos man giraray ang kompetisyon asin preparado na ang gabos para sa nasambitan ng beauty pageant. Piglalauman na sobra sa 9,000 na mga paradalan ang maruso sa JMR Coliseum sa maabot na Coronation Night kan Miss Bicolandia sa petsa 11 kung sain ipapasa ni reigning Miss Bicolandia 2018 Famiel Nica Carriaga ang korona sa manggaganang Miss Bicolandia 2019. Mantang sa mga gustong magnalan, libreng makakakuha ng tiket sa mga barangay halls sa Naga asin sa Sepio sa City Hall. Magiging ganado paman ang mga paradalan sa Banggi kan Coronation. Huli tayaon si Ruby Domingo na iyon main host, ang aktor na si Gab Lagman kan La Luna Sangre, asin an Asia asin America's Got Talent finalist na Junior New System Dance Group special guest man. Sinda 2011 Miss Universe third runner-up Miss Shamsi Supsup, asin si Miss Grand International 2016 first runner-up Nicole Cordoves. Mantang ginibo naman ang media presentation kan Miss Bicolandia 2019 kung sain nakapili na ning Darling of the Press ang mga miyembros kang local media gikan sa 19 kandidata kan Miss Bicolandia. Inasigurar man kang Exicom na magiging magayon ang presentasyon kan Miss Bicolandia 2019 magpuon sa venue sa JMR Coliseum sagko sa set-up kang stage accommodation ka mga kandidata kabali na mga paradalan kumo ini ang primerong dakulang event kan syudad sa lindong kang administrasyon ni Alcalde Nelson Ligacion. Miss Bicolandia, dahil po sa Indol, inalaumanta na mapapano po ang Coliseum sa September 11 during the pageant night. Kadakol pong pig-imbitaran na bisita si Doc Ranyola ng mga celebrities na mataong dagdag na kolor sa tuyang magayon pong presentasyon. Sige na po niya, nagpupuda ang construction po, no? Sige na po sa pagtinganay po sa siguro ma-start at yan na hapon mapo naman po duman sa detent then huli po magkakita ka itong fashion show sa good po ang swimsuit competition duman po sa detent. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang mga bareta, konbinyenteng pagtinir sa Syudad de Naga kan mga deboto sa sinman mga bisita sa Peña Francia Festival 2019, prioridad kan lokal na gobyerno kan Naga. Ang detalye sa haliki Don Jimenez.
Piglalaoman ang pag-abot kan milyong-milyong mga deboto asin bisita na makikisumaro sa kafiestahan ni Nuestra Señora de Peña Francia sa siyudad ni Naga. Sigun kay Alex Santos, Pamayokan Arts, Culture and Tourism Office o ACTO, panuna ang mga accommodation establishments para ngunya na Setyembre. Ini sa ibong kan poko mas o menos na 3,000 na total rooms kan 87 establishmento sa laog kan siyudad. Pigsaysay pa ni Santos na dagmang ang mga maabot na bisita na bakong mga Bicolano, dalan nga ning maakomodar pasinda kan pagtaraid ng mga banwaan na sin syudad, siring kan Daet asin Legazpi. Nakakatabang ang Peña Francia Festival economically bako lang sa tuyang syudad kundi actually sa buong region na kang Bicol. So kumbaga ang obligasyon man kang gobyerno lokal is to make sure na si mga bisita na nagdalaw igi sa Naga safe sinda pag nagdadagos sinda duman sa mga hotels within our jurisdiction. Piga asigurar kan akto na magiging salbado ang pagtinir kan mga deboto asin bisita sa syudad ni Naga sa paagi kan padagos na pagmonitor sa mga hotel, tangan inamahiling kung nagkukumpli ang mga ini sa reglamentos na piglatag kang gobyerno lokal, mga departamento, asin mga ahensya na imbelto sa sektor kan turismo. Igwaman subuot sindang ilalatag na Tourist Assistance Center sa Plaza Quezon na pwedeng ranihan sa konvenyensya kan mga turista kung igwasindanin mga kahapotan na sin concern sa syudad. Di lang po kami matinir duman sa Tourist Assistance Center, ngunyan na fiesta. Iguana po kami ng pigbilog na mga grupo, ng mga staff mi, mga volunteers mi, na malibot po sa gabos na hotels on a daily basis para po maaraman kung ano pang pangangaipon ninda and matugunan sinda immediately. And at the same time, di na kami maasa na si turista, si bisita, maduman pa sa Moyeng Tourist Assistance Center kapag natimingan na yaong kami duman sa pigdadagusan nindang hotel, kung may pangangaipos sinda o igusin ng kahaputan, masisimbagan may tulos. Apwera digdi, pigkaulay naman subuot kan gobyerno lokal ang mga operators at drivers kan mga pampublikong bihikulo, tanganing mapagirumduman kan sa indang mga responsibilidad na maging marahay sa paghampang sa mga commuters, urog na ngunya na kafiestahan. Tourism, na sinabi mi sa indang pinaintindi mi na bako lang nga itong mga frontline ka mga hotels, bako lang itong mga tour guides, bako lang si mga nasa restaurants, ang parte kang industriya. Most importantly, sinda, kasi sinda ang primero nakakasalamuha kang mga bisita. So kung ano man ang paghiling o perception kang mga bisita sa mga taga-Naga, primero ninda nakukuha sa mga nasa transport sector. Mientras tanto, pigsyerto man ni Alcalde Nelson Legacion na urog na magiging komportable ang mga deboto asin bisita sa syudad ni Naga ngunya nakafiestahan ni Inang Peña Francia. Ang sarong rason kung taano ta dapat mas maging komportable sinda, ninulita dapat mas mahiwas si mga tinampo, free of any obstruction, illegal structure, dahil na clear ta na po. Pigmimirar como pinakadakulang Marian pilgrimage sa Asia ang kafiestahan ni Inang Peña Francia sa syudad ni Naga. Para sa Naga Ngunya News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Transport Regulations Unit kan Public Safety Office liwat nagpagilumdum sa mga parapadyak asin mga driver nin tricycle sa siyudad ni Naga na magsingil sa nanintama sa mga pasahero ngunya nakapiestahan. Ang detalyes hali ki Joel Sulina. Liwat nagparumdum ang Public Safety Office Traffic Management Center sa paagi ni Transport Regulation Unit Chief George Buboy Salva sa mga drivers asin operators ka mga public utility tricycles asin na padyak na sundon ang mga ordinansa asin regulasyon sa pagkayod asin pagserbi sa riding public urog na ngunya na maruso ang mga turista asin mga bisita sa loob kang Naga huli kan fiesta. Sigun sa hefe kang TMC-TRU, nagpapadagosan sa indang pagkikipagdialogo sa mga asosasyon kan mga tricycle asin parapadyak sa syudad ngaring iparumdum ang mga pinagmamandukan lay asin ordinansa kan syudad para sa maray na serbisyo kan mga public utility vehicles na nagkakayod asin tinuunang doon na bako lang ang sektor ninda ang maapekteran maging ang imahe kan syudad kung padagos na dai masunod sa simpleng regulasyon, siring kan tamang bulos, kalinigan sa lawas, pagsingil ning sakto o tamang plete, asin pagiging magalang sa mga pasahero, asin pagsunod sa lay trafiko. Sinabi pa ni Salva, matapos ang primerong asembliya kan mga operator sa sina drivers kan tricycle, naghuros ang mga insidente ning overcharging na nairi-report sa indang opisina, siring man sa lado kan mga parapadyaka na kumon na ginagamit ka mga commuters uro aldaw
Kung kaya, inasigurar ni Salva na magpapadago sinda sa paglilibot asin dialogo sa mga nasambit na sektor asin dai maalangan na pinaran ang sisaymana driver o operators na mapapatunayang nagbalgar o nakakomitir kanda itamang pagtratar sa saindang pasahero. Pakiulay lang po sa mga gabos na mga katlumaneo, nagdadala ng padjak, saka tricycle na sa pao. Kunyan lalong-lalo na po kung yung paabuto ng kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Sana naman makisumaro, sana maging ugali naman lugod na tayo po kita lalong-lalo ng pagsingil ng sobra-sobra. Primero kita po ang nagiging panalmingan ng mga bisita. Ano po, masupog sa mga bisita kung arrogant ka hindi pumunta. Kaya itong tama lang po na singil kung ano lang si pasada, yun lang po ang nagaganda. Kung magtao man pong sobra ang satuyang pasahero na hali sa senda mismong karahayan ng buot, maya pong problema yan. Pero dahil kita kontrata, yan po ang pinagbabawal kan sa tuya po. Para sa Nagang Ngunyan News, Joel Solina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, sa iba pang mga bareta, Public Information Cluster kan Peña Francia Festival 2019 nagpaapod nin press briefing sa mga miyembros kan lokal na media tanganing tukaron ang mga preparasyon sa safety and security ngunya na fiesta. Bilog na detalya sa ki Joel Solina. Ginibo kang aldaw na Martes ang sarong press briefing para man sa miyembros kang lokal na media sa probinsya asin sa syudad Dignaga bilang parte kang Public Information Cluster sa lindong kang Joint Operations Center JOC Incidents Command System na iimplementar ngunya na kapistahan kang Peña Francia. Presente ang pamayo kang Public Information Cluster na si Mr. Allen Riondanga kan Sepio Naga asin si PIA Kamsur Chief Analisa Makatangay saro sa mga deputy head kan PIC para man saro-saroon ang pirang mga reglamentos asin sistema sa pagpapalawas ni mga impormasyon, pag-organisa ni mga press con, pag-accredit kan mga lehitimong lokal na miyembros kan media para sa coverage kan mga aktibidad sa kapistahan asin iba pang protocols na dapat na masunod asin malikayan ang karibungan sa mga impormasyon na pinagpapaluwas sa mga mainstream media. Pigbiklad man ang pira sa mga schedules na mga press con na dapat atendiran ka mga accredited members na local media. Katakod ka mga aktibidad asin selebrasyon sa kapistahan. Kabali na ang pagdesignar ka mga media plot areas asin iba pa na may relasyon sa pagdiseminar ng mga impormasyon asin bareta en relasyon sa nasambitan ng pangregional na kapistahan sa Bicol, ang Peña Francia Festival. September 6 po, mahampang po sa tuya ang Miss Bicolandia Executive Committee. Tangarig pong preparasyon, naplansya na, kung final na, si security aspect ang Miss Bicolandia, may September 6 po kita na press conference. September 9 po, ang tutukaron talang security and traffic concerns for the traslasyon. So, ang pwede po mapag-orlayan dyan, may signal interruption ba? Ano ang mga dapat gibuhon, ang mga dapat gibuhon? Ang mahampang po sa tuya, si medical group, si Archdiocese of Cáceres, si PNP, si PSO, asin si 9th Infantry Division, Philippine Army. September 16 po,ag-orlayan tamang preparasyon kan mga major parades. Kaiba na po digdi ang fluvial procession. So pag Pizza 23 po, September 23, may halipot po kitang urulay-ulay, siguro si assessment kang bilog na fiesta, yaon po si mga pamayo dyan ka mga ehensya, iyon naman po ini si Media Appreciation Day. Digdi po kita mapasalamat sa pag-iriba sa media, ma-distribuer kan mga sertipiko ng pagpasalamat, tangarig pong, kumbaga let's face reality na the Public Information Cluster will be a lame cluster without the media. Mayo man po kaming, sabi nga ni Ken, magiging pakinabang kung dahil man po katuwang sa tuya po mga pag-iriba sa media. Kung di po kamo katuwang, mayo man po kaming
gayong magiginibo. Okay. The MAC and the JOC members are enjoined to only entertain interview requests from accredited media entities. Ibig sabihin, si mga fly-by-night po, they po i-entertain kang grupo. Tunaluwas lang po pag may Peña Francia, tapos po nawawara. Si mga lulubog at lilitaw, dahil po kabali sa inaapod na accredited media entities. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. KNN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, Sisterhood Agreement kan Ormoc Chamber of Commerce as in Metro Naga Chamber of Commerce and Industry pinirmahana sa Sarong Hotel sa Naga. Ang detalye sa ni Kate De Lubieres. Bistado ng GAD ang Naga sa bilog na nasyon bilang saro sa mga syudad na padagos ang progreso pag-abot sa lado kan negosyo. Nabansagan naman nga ni Naga bilang business hub kan Bicol. Ini ang rason kung tanuyaon sa syudad ni Naga ang miyembros kan Ormoc Chamber of Commerce and Industry kay iba ang opisyalas lokal kan Ormoc. Tanganing aramon ang pigsasabing best practices kan Naga pag-abot sa negosyo. Sampang kan lokal na media pigpirmahan kan Ormoc Chamber of Commerce and Industry asin kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry ang Sisterhood Agreement na mapapusog sa marhay na pagtatarabangan sa padagos na progreso sa lado ni negosyo kan duwang syudad. Actually, the main purpose here is, of course, we know that Naga or Metro Naga Chamber of Commerce and Industry is doing a great job not only in the chamber or PCCI but also in Naga LGU itself. So we've learned a lot of things not only this year but in the past. This is a great opportunity in the making. Not only this year but since 2016 during the time of even President Gilbert. An magayon na resulta kan business registry kan Naga, an saro sa best practices na mautmano dan kan Ormoc Chamber. Sigun sa presidente na si Jude Abenoja, makakatabang ng GAD ini sa padagos na pigmamaut nindang trayumfo sa lado kan negosyo. Pandua ang pulisiya kan Naga City People's Council. Pantulo, ang resiliency programs kan syudad sa mga kalamidad hulita pareho sa Naga, pirmi man nakaka-eksperyensya nin bagyo ang Ormoc. Yung business registry niyo, pwede naming ma-duplicate namin yan, sa Ormoc. And probably yung People's Empowerment, yung council. This is a blueprint of Naga, very popular in Naga or Metro Naga, not only in the Luzon area but also in Visayas and Mindanao. So we really look forward to these twin projects that we could bring in Ormoc City and Ormoc Chamber. Ang kagayunan po kayan is, of course, bako lang networking, we can share on a constant basis and we can share our best practices and they can share also their best practices to us. Pagkatapos kan pirmahan, diretso ang grupo kan Ormocanons sa City Hall grounds para magtauning courtesy visit sa opisina ni Alcalde Nelson Legacion. Para sa Nagangunyan News, Kate De Lubieres. KNN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, Best Baska tatawan onra sa ika-28 Foundation Anniversary kan Senior Citizens Federation. Ang bilog na detalya sa ki Joel Sulina. Katakod, kantaunang Senior Citizens Day, maselebrar ang mga lolo asin lola na miyembros kan Barangay Senior Citizens Affairs, digdi sa Naga sa aldaw ni Martes, Petsa Gis, kasabay kan ika-28 taon na Foundation Anniversary kan Senior Citizens Federation na may temang mga kamagurangan na lalauman asin nasasarigan ngunyan sa gudpaman. Napapartisiparan kan mga miyembros asin opisyalis kan Baska gikan sa mga barangay sa Naga. Sigun kay Konsehal Greg Abunal, Chairman kan Committee on Senior Citizens sa Sangguniang Panglungsod, bilang pagtauning importansya asin pagpadangat sa mga kamagurangan, taon-taon igwama ni mga aktibidad para sa mga ini. Siring kan Senior Citizens Day na basado sa direktiba kan National Government, bantang ang Naga, igwa maning sa diring Senior Citizens Month kada bulan ng Oktubre. Sumpay pa ni Konsehal Abunal, kasabay kang anibersaryo iyo ang pagtao asin pagbisto sa Best Barangay Senior Citizens Affair na makakaresibi ang first prize ning 500,000 pesos na worth of project, mantang 300,000 pesos man sa second prize, asin third prize kantidad 200,000 pesos na mga proyekto para sa mga kamagurangan kan manggaganang Baska. Apwera pa kaini, makakaresibi man ng 50,000 pesos worth of projects ang mga Baska na nakaguno ng 70% sa kriteria bilang suporta sa mga programa ninda sa barangay. Sa
apat na taon niyang pinaka-successful na best performing Baska. Tangon niya, si 21 na barangay ng Barali. Gabos. Kan sinaka-erinot, nakakapiralang nabalitan. Dahil man karoon interesado, o bagaman, dahil man preparado. Saka ngunyan pating itong para sa ngunyan na taon, dinagdagan sa award. Ang first place dyan, 500,000 naman. Ang surunudan. Tapos kung may qualifiers, meaning na duman sa evaluation rubrics, maka 75 sinda, pero minasindang qualifier, kung sabihin may 50,000. Sigun man kay Naga City Senior Citizens Federation President Jose Manuel Gallanito, nagpapasalamat ini sa padagos na pagsuporta asin pag-antuyog sa mga programa kan sa indang asosasyon. Urog na ang mga miyembro sa sin opisyales kan mga Baska na padagos na aktibo sa ibong kan sa indang mga edad. Sigun kay Gallanito, sa Naga City, igwaning labi sa 17,000 na mga rehistradong mga lolo asin lola sa Office of the Senior Citizens Affairs na padagos na pinag-aayudahan kang gobyerno lokal siring kang pagtaon ning mga medical assistance asin social service. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, sa iba pang mga bareta, mga miyembros kan pamilyang migrante kan Naga, tiniripon sa sarong General Membership Assembly. Ang detalye sa haliki Don Jimenez. Nagkondusir nin annual general membership ang pamilyang migrante kan Naga o Pamana sa irarom kan Migrants Resource Center o MRC. Sigun kin Nonoy Reforzado, pamayo kan MRC, dakula ang papel kan Pamana sa pag-implementar kan mga programa kan syudad para sa overseas Filipinos asin sa indang mga pamilya. Pigtukar ni Reforzado sa pagtiripon ang mga programa kan syudad ni Naga sa irarom kan annual investment plan para sa sektor kan overseas Filipinos. Urug na ang implementasyon kan pre-migration, post-migration, asin reintegration programa. Siring man ang pagpapapusog pa ka nag-i-existir ng mga programa para sa inda. Aside po ka itong mga tabang na itinatawhali sa OWA, and sa tuya pong local government unit, igo naman naka-budget na mga pwedeng itaong tabang in terms of financial and other services na kaipuan po kan pamilya, kan OFW. Mientras tanto, sigun Kiwawi Rariza, miyembro kan Pamana, dakulang tabang subuot para sa inda ang mga programa kan MRC, urog na tuyong igwa ni mga sitwasyon na apektadong marahay ang mga pamilya kan OFWs. Kadakol na pong naipaabot na mga tabang. Saro itong kang December na itong nagbagyo baga siya. Tapos nagpanaon ng mga siguro mga worth 1,000 plus pero ito. Pigtatrabaho kan Migrants Resource Center na magtabang sa mga OFW sa paghanap nin salbadong trabaho sa ibang nasyon asin pag-andam sa indang pagpuli asin dagos ng pagtinir sa Pilipinas. Ang satuya pong pangapodan sa mga pamilya kan OFW ni Aon di Naga na kumbaga bukasan ta po ang satuyang pinto para po maipaabot man kan MRC o kan lokal na gobyerno kang siyudad ning Naga sa paagi kang MRC na mai-orient misinda, mai-istorya misinda ang istorya kan migration and development sa siyudad. And then makapag-share ang kan tunay na eksperyensya kan mga miyembro ng Unyan kan Pamana. Ano ba si naging eksperyensya ni pagbalik di sa Pamana? Sa presente, igwana nin 380 na miyembro sa Pamana, gikan sa 27 mga barangay kan syudad ni Naga. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Arts, Culture and Tourism Office liwat nagpartisipar sa Philippine Travel Mart tanganing ipabisto asin pagsugon ang inaapod na domestic asin inbound tourism sa nasyon. Ang detalye sa haliki Don Jimenez. Liwat na nagpartisipar sa Philippine Travel Mart ang syudad ni Naga sa irarom kan Arts, Culture and Tourism Office o ACTO.
Obheto kan aktibidad na ipabisto asin mapatalubo pa ang domestic asin inbound tourism sa nasyon. Sigun kay Alex Santos, pamayo kan akto, padagos na nagiging lugar ang Philippine Travel Mart nga ni na maipabisto ang syudad ni Naga sa manlain-lain na kumpanya sa sektor kan turismo sa bilog na nasyon asin sa mismong mga turista. Kaya nag-reach out duman sa market sa Manila, kita nagrarani sa inda. So mas naaaraman ninda itong mga pwedeng i-off gibuhon sa Naga. Di na kita nag-aasa na mag-igdi pa sinda, na magtaya sinda, na maggastos sinda para lang mahiling kung anong yaon sa to. This year, ang binaaguta po, naggamit na kita ning technology. Igwa kita ning tablet, igwa kita ning mga 360 photos, ka mga rooms, ka mga DOT accredited hotels. So duman mismo, pag may naghapot sa mong travel agency, ano nga yung itsura ka itong hotel ngayon sa room kang arog kaning hotel, pwede may filing on the spot. So garo man lang sila nasa tahaw kang kwarto. O, nas na-appreciate ninda, pati si mga restaurants, and then Pigpresentar kan akto ang mga produktong nagenyo, siring kan pili, ice cream asin iba pa na urog subuot na naapresyar kan mga partisipante. Pigkondusir ang Philippine Travel Mart sa SMX Convention Center kan Agosto 30 hasta Setyembre 1, 2019 na pigatindiran kay labi 250 exhibitors, kabali na ang hotel and resorts, theme parks, airlines, tours and travel agencies, asin iba pa na parte kan sektor kan turismo. Para sa Naga Ngunya News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, White Cane Safety Day ipigsilibrar sa mga persons with disability sa siyudad ni Naga para sa padagos na kampanya sa patas na tratamiento sa mga may kaninaan sa paghiling. Ang detalye sa haliki Kate De Lubieres. Labis ang gatos na miyembros ken visually impaired person sa siyudad ni Naga ang nagtiripon sa Plaza Quezon para sa selebrasyon kan White Cane Day. Kanya-kanyang bitbit ang mga ini kan sa indang tungkod sa paglibot sa kasentruhan kan Naga. Ang Resource Center for the Blind kan gobyerno lokal sa pamamayukan officer in charge na si Teresita Domer ang nag-organisar kan aktibidad. Primera bes na ginibo ang White Cane sa Naga, maging sa bilog na rehiyon. Agosto 1 ang International White Cane Day, alagad mas minarhay kan grupo na gibuon ini sa pagtatapos kan bulanin Agosto. Ang White Cane talaga, kaya yan ang mga assistive device nila para makigos ng independence. Yan ang kaipuhan nila para sila mag-walk, mag-navigate. Kaya simple man sana sigun ki Domer ang mensay na buot ipaabot kan White Cane Safety Day. Ini ang magkaigwanin pakiaram asin pagmakulog ang sosyedad sa mga personang may kaninan sa paghiling. Ini ang matawan sindanin patas na tratamiento na makapaglakaw sa mga pampublikong lugar na ligtas. kung may mga paapod kaming mga awareness program, kung ini-invite mo, dapat mag-attend talaga sila para ma-instill sa inda kung paano ang pag-guide ka mga VIs. Nakisumaro sa White Cane Day ang visually impaired na magtugang na Jean asin Butch Robredo, ang mga tugang ni defuntong alkalde Jesse Robredo. Bilang presidente ng Philippine Blind Union, haloy nang pigmamaot ni Robredo na magkaigwanin White Cane Safety Day sa Naga. Ito, gibuon naman ito sa Naga, tangari si awareness sa sensitivity, mapa-increase mo yun sa pag-cane. Nagdagdag. Rin, importante niyo na dadaradaraon ni Oraldo para iniyo, ID mi man. ID mi man iniyo. Ikadua, para man si mga taong nakapalibot sa media, maaraman maninda, pero maging aware sila. Pirapa sa pigmamaot kan grupo na marialisar na mga aktibidad para sa mga personang may kaniinan sa paghiling an magkaigwasindanin marhay na edukasyon asin mapagkakakitaan sa buhay. Para sa Naga Ngunya News, Kate De Lubieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mga tugang, iyan na po ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Naga Ngunya News. Ngunyan pong aldaw na Sabado, petsa 7 kan bulan September taon 2019. Sa pangarang kasamuyang mga pagriba na antabayanan po kita sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo asin man sa radyo natin Naga 89.5 asin sa Naga Smiles to the World sa FB Live. Ini po ang sinong nakaibanan sa pangaran ni Allen Riondanga at sa kaya pong partner Roy San Ramon. At yan, sa samuyang pagbabalik sa Urulay Banwaan, makaibanan ta po ang sa tuyang guest ngunya na aldaw, ang operations manager kan Bicol Central Station, mayong iba, Mr. Nonoy Reforzado, tanganing maipaabot sa tuya ang mga programa, asin iba pang pwede tang
mako ang serbisyo dyan po sa Bicol Central Station urog na ngunya na madagsaan sa tuyang mga bisita sa nagdadangadang na Peña Francia Fiesta. At yan po sa muyang pagbabalik. Mabalos. Yes! We are now online. Book your tickets the easy, convenient, and smart way through the Bicol Central Station online booking and payment portal. Just log on to www.easybus.ph/Naga. Now you can book and pay your tickets with Alps, Amihan, Kansawa, DLTV, Raymond, Bicol Isarog, and Peña Francia bus lines in just a click away. Travel the smart way with BCS online booking and payment portal. This project is jointly made possible by the City Government of Naga through the Bicol Central Station Management in partnership with DOST, Easy Bus PH, and Development Bank of the Philippines. Travel the smart way. Book your ticket through the Bicol Central Station online booking and payment portal. This public service announcement is brought to you by City Events, Protocol, and Public Information Office. Magdalan, makisumaro, asin makiugma sa Civic Parade asin Float Competition nagigibuhon sa Setyembre 19 alas 7 ning aga poon sa Panganiban Drive sagkod sa Plaza, Quezon. Pilingon ang mga makukulor na floats na itatampo kang manlain-lain na mga ahensya asin negosyo katakod kang sa tuyang selebrasyon kang kapiyastahan ni Inang Peña Francia asin pag-alawna ning pagkahapon makiugma asin dalanon ang satuyang mga kaakian sa Peña Francia Boyadores Street Parade asin Pilgrim Dance Competition sa Plaza, Quezon. Ini po si Konsihal Elmer Baldemoro, kaiba si Mayor Nelson Ligacion asin Vice Mayor Nene Diasis asin ang gabos na miyembro kang sangguniang panglungsod nag-iimbitar sa gabos na mag-iribanan kita sa pagselebrar kang Peña Francia Festival 2019. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Yaon na naman po kita sa panahon kan pagsilibrar kan sa tong pagkamuot asin debosyon sa satong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Panahon kang pagpasalamat sa mga balaog na satong naresibi sa paagi kan sa iyang pagtuwang asin pagsurok sa tong mga Nagenyo asin Bicolan. Panahon nin pagbalos nin mga karahayan sa kapwa asin maugmang pagtiripon-tipon kaiba ang pamilya asin mga katuod. Ini po si Alcalde Nelson Ligacion. Inimam po si Vice Mayor Nene Diasis kaiba ang mga miyembros kang sangguniang panglungsod. Asin ang samong mga pamilya. Purunyog po kita na ibungkaras ang satong kultura asin liwat na ipahiling sa kinakban ang satong kapusugan kang satong pagtubon. Mag-iribanan po kita sa pagsilibrar kan pinakamagaya-gaya asin pinakadakula na kapiyastahan sa kaumawan ni Maria sa Bilog na Asya. Madyan na po sa Naga. Fiesta na! Viva la Virgen! Viva! Naga na! Peña Francia Festival Civic Events 2019 is presented to you by the City Government of Naga, the Pilgrim City, Naga Na. Our platinum sponsor, Robinson's Place Naga. Diamond sponsors, SND Foundation, the Carmen Hotel. Gold sponsors, Coca-Cola, PLDT, Modern Trade, Philippine Amusement and Gaming Corporation, PAGCOR, and Vista Mall Naga. Sapphire sponsors, Petron, Robinson's Hotels and Resorts, LYRR Deca Homes, Quantrex, SM City Naga, Philworks Construction and Supply, San Miguel Brewery Incorporated, Smart, South Star Drug, and Development Bank of the Philippines, DBP. Pearl sponsors, Comspec, Universal Rubina, Ginebra San Miguel, Signal, Sogo Hotel, Avenue Plaza Hotel, Moraville The Garden, Bicol Isarog, Jelly Heartmate Canola Oil, and Ligo Sardines. Our Ruby sponsors, Pepsi, Comsur Viaje, Big's Diner, Stellar, Linda's Tourist Inn, CGI, General Construction, Villa Casares Hotel, LCC Mall, Nature Spring, Ngo and Sons, Trading and Industries Incorporated, Globe, and Camellia, and our patrons, Jollibee, Mang Inasal, Metropolitan Naga Water District, MNWD, Atlantic Bakery, Palawan Express, and Copico. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan
Mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan, kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan. Riondanga, San Ramon, Urulay, Banwan. Maray na aga mga katugang, balik kita sa ANN News. Ngunyan pong Sabado. Ayaw na po kita sa ikaduhang porsyon kan sa tuyang programa ngunyan. Ini pong Urulay, Banwaan. And dadadaw manggirari kita sa KMFM 100.7, ang radyong kakampi mo asin sa 89.5 radyo natin Naga. And dadadalan man kita sa Naga Smiles to the World sa FB Live, kaya po duman sa mga may reaksyon, mga may comment, mag-chat lang po kamano. And ngunyan pong pag-aaga, sa pangaran ni Allen Riondanga, ini pong una, solo flight mo na kita ngunyan, ini po si Roy San Ramon. Ngunyan na pagkaaga, makakaiba na niya to an operations sa Arucan na sabi ko kasabagan, operations manager po kan Bicol Central Station, mayong iba Mr. Nonoy Reforzado. Ninulit may mga importante kitang uulayan, manunungod digdi sa tuyang terminal. Ninulit iyon ang saro sa mga, kumbaga, terminal, saro sa mga means of transportation ta pasiring digdi sa Naga ta medyo bibihira itong eroplano ta. Pero bago yan, bago ta pag-urulayan ng mga bagay na yan, yaon ko na sa tuyang atubangan ko niyan, Mr. Nonoy Reforzado. Sir, good morning. Good morning, Sir Roy. And sa gabos po na naghinanyog sa tuyang ko niya nagdalan through FB Live and sa radio. Diyos maray na alda po sa tuyang gabos. Sir, haranin ang piyesta sa Peña Francia Fiesta, and pag-araw kayo ng mga panahon, kadakol ng mga nagbibisita, kadakol kita mga deboto sa mga pasiring digdi sa Ciudad de Naga, and kadaklan na nagagamit ng transportasyon by land, pwera kayo itong mga may sadiri ng mga bihikulo, ang iba siyempre naglulunad sa mga bus yan. Kaya siguro iyan ang sa pinakang importanteng lugar na bababaan ka mga pasahero, lalo na pag-araw ganing may kasiributan kita. Pero bago yan, kumustahan ko lang sa imo ang sa tuyang Bicol Central Station ngunyan. Kumusta na ang development na dyan sa terminal. Puon kang i-take over yan kan lokal na gobyerno kang Ciudad de Naga, and ngunyan sa administrasyon ni Mayor Nelson Ligason. Ang madali ta po gariyan i-describe kung kumusta na ang sa tuyang Bicol Central Station ngunyan. So siguro sa paagi lang katong bagong nagluwas na Republic Act na pinagpirmahan na last April kang sa tuyang presidente Rodrigo Roa Duterte, na may sarong Republic Act na pinagpaluwas, Republic Act 11311. Na kung saan pinagsusugo po ang gabos na mga terminals, bus stops, or bako lang bus stop, basta gabos sa terminal by land, air, and water na mga terminals. Pinagsusugo po duman na dapat ang mga terminals available ang Wi-Fi for the public. For free. Panduwa, dapat gabos na facilities libre, lalo na ang mga comfort rooms. Pantulo, dapat igong lactating station, o kaya itong inabot ng breastfeeding station. Plus, dapat maintained ang kalinigan. So, kumusta po ang sa tuyang terminal? Sabi ko po nga sa saro kong post sa Facebook, before nagluwas ang Republic Act na yan, by 2014, since can take over po kan city and management. 2014 pa sana ang sa tuya dyan ang public comfort room free na. Plus ang sa tuyang parking area, pinaglibrita na yan sa public. May po dyan pigisingil, and pinagsiguro na ang kalinigan is nami-maintain. Kan 2015, si
Wi-Fi po, si public Wi-Fi sa Bicol Central Station, yaon na din po yan. And pigtataon na din yun sa public for free na mayo pong, ano nga po ganun, mayong limitation, kumbaga unlimited. Gusto mo sabihin, pag sinabing unlimited, bako itong pag after 1 hour, makakat ka na. Correct po. Unlimited po yan dyan. And then, kan 2016 naman, si Satuyang Breastfeeding Station, may kaibahan pa po nga na itong inaabot na breastfeeding support in transit na pinag-organize po. Katuwang tapo kayo si CPNO. Then programa din during that time ni Councilor Ngunyan, Satuyang Vice Mayor Nene de Asis. So ang but ko lang pong sabihin, we are way ahead before that Republic Act was signed into law. Gusto mo sabihin, itong mga nakapalaman duman sa Republic Act 11311, kumpleto na kita? Kumpleto na po kita. Haloy na? Haloy na po. Sumayon na kitang dapat... kumbaga, pagmadalian pa para masunod dito. So, para gibunin yung nasa programang ini. Correct. Ining mga programa, digdi sa Republic Act na ini. Correct po. So ano na lang gigibuntan? Garo... development na lang, develop na lang, enhance. Opo, si maintenance, mas i-develop pa. Actually, ano po nga na yan kumbaga sabi ko nga ang city government of Naga kaya is talagang, kumbaga futuristic talaga siya. Mayo nga naman sa Republic Act, itong free charging station. Na napaka-importante po. Correct. Plus, pinag-iisip na pang free drinking station. Na kung saan iyan pong free charging station, napaka-importante po na hiling ta sa mga terminals. Kasi ang communication ngunyan, since mobile, importante yun na marami. So ining charging station, kaso ano yung nagbuot? Ining free charging station, ano po yan, last July. Ngunyan na taon, opo, may pinag-install na po kita dyan na tulo. Na unit sa may arrival area, sa may Manila bound area, and then igaman sa may local bound area. So gustong sabihin, there's no worry kung yaon ka sa terminal in case na ang sa imong gadget, dawan ng gadget, cellphone, tablet, laptop, pag na-drain ka, yaon ka sa Bicol Central Station, igwa kitang pig-offer na service for free para makapag-charge po kita. So malubat ka man, okay lang, pwede ka duman. Mga pirang ano man yan, mga pirang gusto kong sabihin sa sarong station, mga pirang charging Ako di ako napapasala more than 12 pwede. Pwede magsarabay-sabay na mag-charge sa station na ito. Kung ilag nindo ini, kumusta? Anong nahiling nindo? Talagang mabenta siya? Opo, nahihiling tapuan kumbaga kung paano siya ka-importante sa sarong facility na arog kayan. Dakol po ang nahiling taduman na mga nagagamit kang sa tuyang free charging station. Lalong-lalo na itong mga nagharalat, kang biyahe, syempre, ang iba kasi nakikipag-uli pa arapudan sa pamilya, arog kayan. And then, at least, duman, maubusan mo siyang charge, makaka-charge siya ng free. Sunod itong free drinking water? Yes, yan pong target kang sa tuyang Bicol Central Station, ngunyan na last quarter. Bale, yan po, pinagpangako tayo yan sa tuyang annual investment plan last year. Kasi ang nahihiling ta, para duman po sa mga pasahero na, kumbaga, tamang-tama lang, sidera niyang kwarta na pamasahe na halos kulang ng pambakal yung tubig. At least lamang may offer kita sa terminal na free na drinking station. Aramtaman, medyo ang iba dahil gabos pwede maka-afford kani yung mga mineral waters na pinagbibenta sa Laucan Terminal. So, maray siguro tawon sa sinda kayo for free. Hindi man daw magreklamo si mga nagtitiring na dumaning tubig. Grabe naman yun si Sir Nono, yung binumtagang pa man. Paano na ngayon sa muyang negosyo sa tubig? Sailing today man po, Garo. Itong free drinking station na ito, nasa terminal man sana. So, gusto sabihin, makakagamit sana kayo ito. Si
yan naman sa loob ng terminal na habang naghalat ngayon kang bus, kang biyahe, at least may free kita nga araw kaya. Pero once na magsakay na sindang bus, siyempre dadarong kaya nitong nasa ano na, itong mababakal nindang mga mineral waters. Okay, very good. At least talagang dagdag serbisyo, ini yung mga bagutang pinaplano ngunyan. May mga nahihiling kami diyan sa ngunyan. May para lang malinaw itong ginigibong construction duman sa likod baga parting itaas kang Bicol Central Station. Ano na ang development abigay ni sir? Bale iyan po si ginigibo niya na sarong hypermart po kang LCC na pinag-aprobaran way back in I think 2015 pa. Pinag-aprobaran kang syudad na marenta dyan sa tuya si LCC Hypermart. And kunyan na September target ninda na matapos si phase 1. Medyo may mga delays na nangyayari. Organic kang pigi-istoryan mi kasi bago dyan sa likod. Ano ang mga cost kan delay? Siyempre kasi si Urulay Takayan, lalo na kang mga contractor na nagigibo kayan, dapat si operation ng terminal day apektuhan while ginigibo si Hypermart. So siyempre igwad man mga paggaba na ginigibo na nagko-cost ning ribok sa baba. Lalo ito pag nagagamit na ng jackhammer. So medyo maribok talaga, lalong-lalo na si mga nasa booking office na medyo laom ang room. So ngunyan, ang ginigibo Takayan, urulay mo na ano ang pwedeng gibuhon pa para ma-minimize si ribok. So arman ito na pag-ulayan, gibuhon ang trabaho banggi. Ang problema ta naman pag banggi, ang nagreklamo naman si hotel. So kaya may mga sabi ko may mga kadikit na delay na nangyayari. But we see to it na na-address si mga reklamo. Kang mga existing na tenants sa Bicol Central Station. And mabawasan si reklamo, sa pangalan yan. And then, dapat ang trabaho dire-diretso. Sir, may napapansin pa kami, may igwa na dyan hotel. Apwera kayo itong nasa palibot na mga hotel, mga establishmento. Ining mga facilities na iniyo, apwera kayo itong inot mo nagkabaranggit, paano siya makakatabang para duman sa mga kliyente, sa mga pasahero, sa mga nagdadyan, sa Bicol Central Station? Inot po si existing ta dyan na hotel, si Di Viajero Hotel, Ang gagayonan kang igwa kita dyan ng hotel dahil kung sakali, na sitato yung mga pasahero, kumbaga, halimbawa, dahil natulos na kasakay, so igwa kitang riding hotel dyan na pwede nila madagusan. Kada kung sino pinipagbili Correct po. Para po maging tultulman at sa indang pagturog, kaysa maturog doon po sa loob ng terminal. Na dati kayo ito, na minsan ang nangyayari. And then, iniyo naman pong Hypermart dyan. Actually, ang medyo nahihiling ko dyan na kagayunan ka inita, maabot po ang daw kita ang terminal na magiging pinakabarato ang mga paninda ng Barakalon. Dahil aram ta po baga, ang mga terminals medyo ibang presyo. Lalo na pag itong inaagyan baga pa nagpupundo ka baga sa mga bus, pag iabot mo naman sa Irinutan, mahal na kang kakano. Correct po. Diba? Pero ini pong LCC Hypermart pag nagibo po ini, magiging barato pang Barakalon yan sa terminal ta. That's one. Kasi kay Puhan, itong mga existing niya na tenant, dapat makipag-compete sa magiging presyo kang kang LCC. Kundi sabay-sabay sinda dyan malulugi. Yan ang madadawag sinda kang So, siyempre, ang hanap tabaga barato. So, yan ang saro sa nahihiling kong yan. Plus, kung yaon sa terminal, pag yaon ng LCC sa Hypermart, so, kung may nalingawan ka man bag ngayon, halimbawa, alik ngayon sa market, kung may mga kaipong ka pong pahabol na bakal nalingawan mo, diyan pa lang sa terminal. Pwede mong mabakal dyan. Opo, sa terminal, pwede mo na dyan mabakal. Or kung
pag-abot mo ngayon sa, halimbawa, halik ka ngayon parting daet. Gusto mo magsaod. Pag-abot mo sa terminal, LCC, itong hypermart dyan, pwede ka na dyan magsaod. Dahil mo na kayo po magluwas sa terminal. Duman ka pa ngayon sa... kung saan. Yaw niya duman si Babakalong ko, di medyo hararayo pa. Opo. So, dyan ka na lang? Dyan lang. And then, pagbaba mo, sakay ka Girari Bus, pwede ka na maguli. So, yan po ang nahiling kong magiging kagayon na maidadara ka na yung hypermart na pigigibo dyan. Plus, si magigipang hitsura kang sa tuyang terminal na magiging maayos siya, magiging magayon ng hitsura, na mayong biggastos po ang sa tuyang syudad. Oo. Well, balikan ko lang bago ako malingaw. Kumusta pala ang CR ta? Ngunyan ta iyo bagay ini ang saro sa pigihiling kan sa tuyong mga kababayan. Pero sa nabanggit na sa mga enot na interviews na napakaray na mga CR diyan, may mga nagkapila na kitang mga CRs na ginagamit diyan. Pero ngunyan, ano talaga ang development sa tuyang mga CR dyan sa Bicol Central Station? Ano ang iniisip kang liderato kang Bicol Central Station? Opo. Actually po, sinisiguro to lang na maintain, lalong-lalo si kalinigan sa kasi paro. Yes, important. And maintain na free sa tuwing public comfort room. So, igwana po kita dyan sa rong public comfort room na napakaray na po kaya lang po ito si public comfort room for ladies only. Ano po tanagibo kita kan sa terminal. Kasi nahihiling ta po na mas dakol and then mas haloy maggamit ning CR ang mga babae. So kaya po kita nagkaagyan ning CR na pambabae lang. And kung mahihiling tapos si tsura kang ginibot dyan na CR, sabi mo nga na iyon ito magiging prototype, parang kumbaga arugan. Katong mga i-develop tapang mga public comfort room. Kumbaga itong ginibot dyan is kompleto siya, may may hand dryer, we see to it na perming dapat may sabon, may bidet, may tissue, tapos igwa dyan baby changing area ang inaabot. Tapos iyan, comfort room na yan, dahil ang ibatang mga tugang na mga kababaihan, kaya po nila magbulo sa arugayan. So nagkagkita dyan sa rupang cubicle na dressing room lang talaga, na bulusan lang, para dahil na makabala doon sa cubicle na igwaning igwaning parang laboratory, arugayan. Pwede ba niya magkarigos? Yan lang. Duman sa day pwede duman magkarigos. Day sa piga-advice. Igwa kitang day ta piga-advice na magkarigos sa CR na yan. And then, itong dati ng comfort room po dyan, actually may plano na kita dyan, Sir Roy. Iyan itong dakulang CR. And then, itong sa may kakanan na parte na comfort room din. Haloy na yan na comfort room dyan. So, pigigibutan lang mo yan, pigmi-maintain. Dahil, babaguhan ta siya. Magiging kumbaga, maapektuhan kasi siya kaniyong construction kang LCC. So, ngunyan, ang ginigibot na lang, pigmi-maintain lang itong tultul, para dahil na kita madoble gastos. Gusto mo sabihin, idadamay na siya kapag pagkaray kang isasabay ta po pag yaon na dyan ang portion kang construction kang LCC, sakata na po isasabay ito pag-ibo kang bagong CR. So, pag sinabing bago, baka kung sabi, bago, babagoon man lang ang... Ay, day po, talagang sabi ta nga ni itong, kumbaga, igwa na nga ni kita dyan parang arugan, itong ginibot niya na comfort room na pambabae. Kumbaga, yun na itong prototype. Argo ito magiging mga comfort room ta dyan na kompleto na pinagsusunod itong mga yaon sa memorandum circular kan DOTR and LTFRB. Okay.
saro na lang, bago kita mag-commercial, safety and security dyan sa Bicol Central Station. Siyempre, kadakol dyan mga nag-general daw. Kumusta ang, ang mga programa taligdi? Bali na dyan itong pagbugtak ng mga tao or CCTV? Anong development kanina? Opo, baling mo niyan sa tuyang Bicol Central Station. Sa programa itong safe travel nga ni Bicol Central Station. And ang number one dyan na sa tuyang sa programang iyan, ang safety kan public, peace and order. Kaya igwa po kita dyan inaapod na Bicol Central Station Public Safety Unit. So igwa po kita dyan nakadeploy na mga tao 24/7, tuluyan na tulong grupo na nagre-ribay-ribay to see to it that gabos na pangyayari sa terminal, na-record and then nagigibuan aksyon. Pero may assure po sa public sa mga nakaagi pong mga taon since na ako po terminal, mayo man po kitang kumbaga darakulaon na issue manangod sa peace and order or public safety na naging issue diyan sa terminal. So yan po gabos taman na a-address, and then sarupa po kasi kayan ang sarupa sa strategy ng terminal ngunyan. Igwa kitang inapod na mancom din and management kan terminal. So diyan may pinag-uurlayan mga strategies kung dapat gibuhon. And then pag-abot po duman sa CCTV si phase 1 paano na po siya, madali na pong magpon si phase 1. Gigibon ta po kasi duwang phases kasi ining part kang na may construction, parang dito pa may malalaganan masasayang sana. And then pag-abot duman sa mga kaipuan na gamiton, bali naghagad kitang tabang sa Information Technology Office kan city. And then maray na klase kasi si pigtaunin dang mga specifications kang CCTV na nalagta diyan, kaya medyo may kamahalan. So kaipuan niya po nin bidding. Kung di ko napapasala medyo halangkaw parang ang pigsa-suggest na ikagyan sa terminal itong may analytics na inaapod. Parang yan, Sir Roy, mga CCTV na parang may artificial intelligence. So, kung talagang halangkaw na klase nin equipment para sa CCTV. Okay. Abalos, Tabi, sa iba pang iba pang mga plano, in connection kay yung mga plano, mga programa dito sa Bicol Central Station, lalong-lalo na itong pagbugtak ng mga itong pwedeng dulukan kan mga pasahero, mga pasilidad dyan na kung paano mag-book, and iba pang mga pasilidad na may naaraman kita garo gigibong air conditioner later on nagaro na banggit dyan kan sa tuyang alkalde at sa mo yung pagbabalik. Yes! We are now online. Book your tickets the easy, convenient, and smart way through the Bicol Central Station online booking and payment portal. Just log on to www.easybus.ph/Naga. Now you can book and pay your tickets with Alps, Amihan, Kagsawa, DLTV, Raymond, Bicol Isarog, and Peña Francia bus lines in just a click away. Travel the smart way with BCS online booking and payment portal. This project is jointly made possible by the City Government of Naga through the Bicol Central Station Management in partnership with DOST, Easy Bus PH, and Development Bank of the Philippines. Travel the smart way. Book your ticket through the Bicol Central Station online booking and payment portal.
This public service announcement is brought to you by City Events, Protocol, and Public Information Office. Magdalan, makisumaro, asin makiugma sa Civic Parade asin float competition nagigibuhon sa Setyembre 19 alas 7 ning aga poon sa Panganiban Drive sagkod sa Plaza Quezon. Hilingon ang mga makukulor na floats na itatampok kang manlain-lain na mga ahensya asin negosyo katakod kang sa tuyang selebrasyon kang kapiyastahan ni Inang Peña Francia asin pag-alauna ning pagkahapon makiugma asin dalanon ang satuyang mga kaakian sa Peña Francia Boyadores Street Parade asin Pilgrim Dance Competition sa Plaza Quezon. Ini po si Konsihal Elmer Baldemoro, kaiba si Mayor Nelson Ligacion asin Vice Mayor Nene Diasis asin ang gabos na miyembro kang sangguniang panglungsod nag-iimbitar sa gabos na mag-iribanan kita sa pagselebrar kang Peña Francia Festival 2019. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Yaon na naman po kita sa panahon kan pagsilibrar kan satong pagkamuot asin debosyon sa satong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Panahon kang pagpasalamat sa mga balaog na satong naresibi sa paagi kan sa iyang pagtuwang asin pagsurog sa tong mga nagenyo asin Bicolan. Panahon nin pagbalos nin mga karahayan sa kapwa asin maugmang pagtiripon-tipon kaiba ang pamilya asin mga katuod. Ini po si Alcalde Nelson Ligacion. Inimam po si Vice Mayor Nene Diasis kaiba ang mga miyembros kang sangguniang panglungsod. Asin ang samong mga pamilya. Purunyog po kita na ibungkaras ang satong kultura asin liwat na ipahiling sa kinabang ang satong kapusugan kang satong pagtubon. Mag-iribanan po kita sa pagsilibrar kan pinakamagaya-gaya asin pinakadakula na kapiyastahan sa kaumawan ni Maria sa bilog na Asya. Madyan na po sa Naga. Yes, tana! Viva la Virgen! Viva! Naga na! Riondanga, San Ramon, Urulay, Banwaan. Balik po kita sa Urulay, Banwaan. Nasa huling porsyon na po kita kan sa tuyang programa. Kay Banan Tamang Giraray si Mr. Nonoy Reforzado, Operations Manager kan Bicol Central Station. Sir, ano ba pang mga serbisyo para duman sa mga pasahero? Pwede kitong inot mo ng mga nagkabaranggit sa laog mismo kan terminal. Ngunyan duman sa mga malunad naman sa bus. Ano po ang mga nag-i-existir ngunyan ng mga serbisyo para sa paglunad sa bus kan mga pasahero? Okay, we are happy to announce again na nakumpleto na po sa tuyang first set sa tuyang modernization program dyan. Ano po? So, sa loob ng modernization program na ini, pinagsiguro ta po naan sa tuyang riding public matatawan ta ni mga options on how they can book for their trips. Ano po? Dati aram ta po baga ang sistema dyan. Itong walk-in lang. Maduwang ka sa bus company and then mapa-reserve ka. Pero ngunyan, nakadaragdagan ta na po yan as part ng sa tuyang modernization program. Ang number one kayan, si sa tuyang display, kumbaga display system, niyaon ngunyan sa terminal. Pero itong sa aeroplano? Correct sa airport? Correct po. Na kung saan, pag iyaw ka po sa terminal, mahiling mo tulos kung iyaw siya ng bakante, anong oras, anong bus company yan, and pira pang free na tukawan. Pwede ka magpili duman. Yeah, pwede ka na dyan magpili. Ano po. So, araw mo na kung saan ka tulos maduman. And then, last year, kung natatandaan ta po, last August 2018, pinag-launch ta po sa tuyang online booking. Ano po. So, gustong sabihin kayan, daw may ka po sa terminal. Daw ko po yaon sa Laugang Haronindo, basta igwa kang internet, makakabook ka na po sa terminal. And makakapagpili ka po nin mga kung saan mo gustong buses. Ano po, bako sa nang saro. Nagkakaper ang mga buses ang yaon po dyan. Yan pong ginibuta, sarong portal na pinagtong serbisyo kan Bicol Central Station na angabos ng mga bus companies with booking offices at the Bicol Central Station na partner ta po sa project na ini. Yaon po dyan. Pwede na kinari mabanggit kung paano kita maka-access dyan? Opo, ang pinakasimple po kayan, magdoon muna po sa website kang city. Okay. Ano po? Which is www.naga.gov.ph, and then sa upper left part, igwa po duman link. Okay. Kang sa tuya pong online booking portal. And then, kanakaagi pong September 4, para makompleto po si first set kan sa tuyang modernization, iyo po to sa tuyang kiosk
self-booking. Ano po, self-booking kiosk na inaapod. So ano naman ang service na ini? Ang sabi ta kaya, dapat itong yaon dyan sa terminal, 24/7, dapat pwede siyang makabook. I mean, may nag-aarabo kita mga pasahero. Ang sample ko nga na Kemperme, may mga pasahero kita na nag-aabot around 2 a.m., 3 a.m., arag kayan, na parang may tuyo lang siya di sa Naga, kaya po niya tulos magbalik. Ano po? So, pag nag-abot siya sa terminal, sarado pa po ang mga booking office, pwede na tulos siya mag-book. And then daw may po siyang darang cash, through the kiosk, basta igwa ka lang po nin debit or credit card, and ito pong mga bagong ATM niya na may SIM card na, pwede ka na po tulos makabook. So, you don't have to go back pa sa terminal para mag-book ka ulit. So, pag abot mo pa lang, pwede ka na tulos mag-book duman. And then, pwede ka na magpahingalo. Mabalik ka, masakay ka na lang. So, yan naman, yan pong pigigiribuming yan, mga options. Pwede ba ang mga organic klase? Pwede po ini. Ini po may sinasabi ko po nganing ano yan. May mga SIM card na ano yan. Basta itong igwang debit card po ini. Tama po ni. Debit card po yan. Basta may debit card, pwede yan. Pwede po yan. Itatap po lang debit sa or credit card, pwede po. Pero nakatesting na ako duman, kaya itong nakaaging aldaw, talagang magayon ano ba yan? Pwede ba yan, mapareserve ka? Back import, halimbawa, mapa-Manila ako, mapa-reserve ako duman, tapos, para dahil na ako duman magkuaning ticket sa Manila, duman na ako, mapa-reserve ning Tukawan, pabalik digdi sa Naga, halimbawa, pwede? Pwede po, pero may particular lang pong may particular na bus company lang na pwede yan. Talaga? Ini pong sa Bicol, Isarog or Peña, Francia. Duwala. Ano po? Sa iba kayang si ibang bus company, kumbaga day ta pa na-arrange na maray itong mga booking office Manila sa Metro Manila. Taday kaya gabos na bus company, igwa na mo niya ning online. Ano po, ang Bicol Isarog pa sa nang igwa. Okay. So yan, link ta duman sa satuyang ginibong portal. So yan pa sa nang igwa. Ano po. Pero but later on, we will work on that, Sir Roy, na pati ini yung mga ibang bus company maging back and forth naman ng mga available na reservations sa online ta plus yan sa kiosk. So, Sir Nonoy, kompleto na kita sa phase 1? Si first set. First set. Sorry. Kang sa tuyang modernization. Kompleto na po kita. May second set pa ba kita? Igwa pa po. Ano yung, pwede mo bang mabanggit si second set? Po. Si second set po, kaya na pinagpaplano ta, na-i-implementa naman po, ngunya na 2020. Actually, nakapalaman po yung sa tuyang annual investment plan for 2020. Ito naman inapod ng mga RFID system. RFID? Oo. So, iyan naman, sa part naman yan ka mga bus companies na nakikipag-transaction dyan sa tuya, sa terminal. Actually, ang inikay mga bus companies na ini, we consider them as our partner beneficiary din. Dahil sabi ko, partner sinda in giving the services to the riding public. And at the same time, client din sinda kang terminal. Correct. So, ining RFID systems na ni, ang gusto ta kaning mangyari, Sir Roy, mabawasan na itong mga kumbaga, mabawasan si mga human interventions kan services. Paano yan? Arbo kani. Sa ngunyan kasi, si mga pag-iribata na mga route checker pa ang nagtataonin na assessment, mga argayan. Tapos, dakol pangunyan ang nangyaring biralangan ng kwarta pag mabayad. Ano po? Itong pasahero? Bako po, kan bus company. Bus company. Pag-abot sa terminal fee. Arag po yan kaya ang sistema tangon yan, pag nagdyan po pag naglaw kong sarong bus, i-assess po yan kang route checker ta. Okay. And then, maduman siya sa cashier, para bayadan ito kumpara sa assessment. Manumano ang pagbayad pa. Although, mga systems ta na nag-a-assess kaiyan, mabilis pa. Na po? Computer na po. Si satuyang bus operating system na po. Pero gusto mo pang mas kuyan pa? Itaasan ta pa pong level na kung saan, kumbaga,
kumbaga, pwede na magbayad ang mga bus companies through a card. Oo, So, para mabilis dawa mayo na, ng oo. cash, dawa mayo na pong cash, pwede na po bayad ang sarong bus companies through a card. Kumbaga, bank to bank na ang mangyayari. transaction, Kumbaga, swipe na lang. Pati itong nag-a-assess sa mga loading bays, kung perang babayadan kang bus, computer na din. So, ano yan? Combination po yan kang RFID sa mga QR codes na hinahabod. Ano po? Sa hiling mi kasi, saro din ini sa, kumbaga, makakabawas lalo na duman sa, para matabangan din sa tuyang mga empleyado na nag-duty po dyan from 10 p.m. to 7 a.m. na araw gayan. At least, kumbaga, ang permi kay bagang puyat, Sir Roy, medyo may din yan sa health ng tao. So, kung igwana kita mga systems na araw gayan, daw may ng human intervention. Nagdadalaga ng sistema. Tsaka mas high-tech pag araw ganyan, magayon na mababawasan si trabaho and mas madali, mapapadali. Di ba? Kung ma-swipe ka na, mas magayon. So, yun po yan ang mga plano ta. And magayon din po kasi yan sa parte kan mga bus companies dahil mas mamomonitor ninda itong talagang sa indang ibinabayad kasi ng mga empleyado sa sarong terminal. Mas madali din mamonitor kaysa katong i-istoryan lang sindakan. Sindang mga driver kasi indang mga may binayadan na araw kayo, may binayadan na araw kayo. So, yan po, po kaya? Pigo ko at ang pagkakataon na available ang technology na nahihiling tapong napaka-useful sa sarong facility na Arugam Bicol Central Station. And pasalamat po kita, nagkaigo kita mga partners na ini po pala mga project ini yung Sir Roy sa modernization. Saro po na yung PPP, si Public Private Partnership Program. Program. Dahil kaibanan ta po igdiyo ang DOST sa kasi sarang unit ninda na nag-aasikaso ka mga startup research program which is the Philippine Industry and Economic Development Program, something like. Sarang unit yan kan DOST na kung saan nagde-develop sinda ng mga program na itong program na ito na ito sa EasyBus PH program na ito. So si DOST sarong national agency, si EasyBus saro siyang private entity. Plus ang saro pa diyan na private entity nga partner ta, ini pong mga bus company. Dahil si bus company sinda po tatao ka mga schedule of trips. Sina naglalaog kayan para magluwas sa mga systems ta. Kasi pinagmarhay kang Bicol Central Station na kapartner ta mga bus companies data na ko anon itong trabahong ito. Tapag ginawa itong trabahong ito, dakol po mawawaran trabaho. Dakol po mawawaran trabaho, lalo na si mga booking officers ka mga bus companies, which is abot naman mangyari. Kasi kaya ang ginibuta, pinag-providean ta na lang kan system si mga bus company for free, and then si training kang mga booking officers pigtaod din yan for free, plus we provide also the internet connection for every booking offices para mas makaskas ang pag-upload kang sa indang mga trips sa system. Okay. Puring hapot ko tabi Sir Nonoy, may nabanggit si Mayor Nelson Ligacion later on magiging air condition, magiging air condition na ang Bicol Central Station. Opo. Araw po nga ni katong ginibutang stakeholders meeting, especially with the bus companies and bus operators and associations kanagaaging September 4 na pinanginutan po kang sa tuyang padangat na alkalde, Mayor Son, plus din po duman si Vice Mayor Nene De Asis and ang sa tuyang Councilor Lito Del Rosario, and malinaw po duman na pinag-announce kang sa tuyang Mayor Nelson Ligacion na ang plano sa terminal bako lang sa mga systems pati sa in terms of facilities, but si physical or anong apod pa kayan
na para mas maging convenient ang satuyang mga bako lang pasahero. But the general public na nagbibisita dyan sa terminal, matawan sinda ning sarong air-conditioned na Bicol Central Station. So magayon po itong pinag-announce na ito ni Mayor Son. And ini po kasing Sir Roy, ito nga ning pag-announce kay ni Mayor, may saro po duman na bus company naghapot. Dakulon da kitang ginigibo sa Bicol Central Station. Mga sistema, mga pagpapagayon, lalo pa ni air condition pa, daw magdagdag. Yan ang sunod ko kutang ihapot. Sige na. Daw magdagdag ang mga singilon sa terminal. So maliwanag din na sinabi kang sa tuyang padangat na alkalde, Mayor Son Legasyon, na ang focus kang City Government of Naga, as in kang Bicol Central Station, mapakaray ang serbisyo. So daimi pa, pag-iisip na maglangkaw ni mga singilon. Aper na lang, sabi ni Mayor Nelson. Aper lang nga kung gusto nindo. So Mayo kayan. Actually, daw ang Bicol Central Station Management, dahil kami nag-iisip ng ano pa man na recommendation para taasan kung ano man ang mga singil dyan. Dahil sa presente niya na dalagan kang Bicol Central Station, kumbaga in terms of duman sa inapot ng financial self-sufficiency, napaka-sufficient na maray. So, ang kaipuhan tang gibuhon, pakarayon pang maray, pagayonon, kung ano pang may offer tang fasilidad, magayon na Bicol Central Station, itatao po yan. Iyan po kagayunan kang sarong facility na pinagmamanage kang sarong local government unit. Dahil ang itong iniisip si serbisyo. Bako si income. Opo. And then, ini pa, may sasabi ko po na dawa ang satuyang Bicol Central Station is a public terminal, pero ang ginigibok ng satuyang City Government of Naga, lalo sa pamamayo ni Mayor Son Legasyon, na maikumpara or maikumpara ang satuyang terminal sa mga private. Nadawa siya sarong public. O ini po nga ning sabi ta po nga ini yung self-booking kiosk. We are happy to announce na iyan po ang first in the country na service. May pa po kaya ang ibang mga terminal daw private. Sentirong Pilipinas, kita pa lang po. So dapat mo maging proud kita kang arugay ng mga innovation. Sa tabang, sabi ko nga ka mga national agency which is the DOST, and then ini yung EasyBus na saro din private entity. Okay. Medyo medyo tika po na kita sa oras, medyo harani na po kita bago magpaaram, pero panghuri na lang, imbitasyon sa tuyang mga bisita, mga libutan sa Madibdi diyan sa terminal. Opo, aram ta po na paabuton an sa tuyang Peña Francia Festival. And then aram ta din po na magkakaigwaning peak na kang operation dyan sa terminal, especially iyan September 20 to 22, baka mag-extend pa ng September 23. Pero sinisiguro po kung sa indong Bicol Central Station Management na matatawan po ng maray na serbisyo and tukawan ang mga pasahero ta, because we see to it na ang gabos na nagidyan po sa terminal on the day, sa tuwi po yan matawan ng serbisyo na makabiyahe po tulusinda. And then pati po sa lokal, ang sarili sa Sibutang mga biyahe dyan, ini mga provincial buses ta. That's why last September 4 pinagkaulay ta po si mga local operators din ta po na sana dai maubusan o mawaraning bus dyan sa terminal, dahil man gabos ipaubos, ipaarkila sa mga eskwelahan na ma-attend po kang satuyang o ma-participate sa satuyang mga parada. So ito pong mga pasiring sa Metro Manila, starting September 20, 21, 22, nasabi ko nga baga magabot pang 23, we make it sure po na makakasakay po kamo. Dawa po ang satuyang mga regular trips is fully booked na ngunyan. May masasakayan pa po kamo kasi ang Bicol Central Station Management ay po nagpupundo makipag ulay sa mga bus companies na madagdagan po ang satuyang mga biyahe.
Yan po, mabalos, Sir Nonoy. Yan po mga tugang si Mr. Nonoy Raporosado, Operations Manager kan Bicol Central Station na kaibanan tang unya na pagkaaga and siguro nalinawan kita kung kadako ng mga programa kan Bicol Central Station lalong-lalo na ta maabot po ang Peña Francia Fiesta. Sa pangarap po kan bilog na pulsa kan ANN News asin man kang Urulay Banwaan na antabayanan po kita sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo asin man sa 89.5 radyo natin Naga. Asin naantabayan naman kita sa FB Live kada guys Smells to the World. Sa pangalan po kang bilog na puwersa sa technical, si Liba pa niya mga pagriba. Sa pangalan man ni Mr. Allen Riondanga, sa kuyang kapartner digdi sa Urulay Banwaan. Nakaibanan taman si Nonoy Reporsado. Salamat sir. Iniman po ang sa inyong nakaibanan, Roy San Ramon. Mabalos po kasi doon pagantabay. Malay na po. Riondanga, San Ramon, Urulay, Banwaan. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Magdalan, makisumaro, asin makiugma sa Civic Parade asin Float Competition nagigibuhon sa Setyembre 19,